Alu mai peche lua. Mātou whatalo whatu ma whaala ofolo whatu i le mai moanga Samoa. I le ala whai mai whanunga le lei le nei fo i tai au fau. Ma lolo whatu ma whaala ofolo whatu i le mai moanga Samoa. I le ala whai mai whanunga le lei le nei fo i tai au fau. Ma I le ala whai mai whanunga le lei le nei fo i tai au fau. Mātou whatalo whatu ma whaala soifo alu mai peche lua. Mātou whatalo whatu ma whaala ofolo whatu i le mai moanga Samoa. I le ala whai mai whanunga le lei le nei fo i tai au fau. Ma lolo soifo manuia ia ma lo fo le langi mamai le pa ia mawalunga o si o tātou tunuu i ona pa ia mo na mamalu masani. I ona pa ia ai tu mau pele nganga whaafitai le tua ua tātou au lia manuia mai le nei fo i aso fau. Amatanga ai le nei masina e me se fo le amataina o le nei vai aso. I le ava ma le whaaloalo, whailo leo e whai mafonga tau mamoli o le pa ia o lea ua sasao atu. O le ainga o le whaatuatua i le tua sa ma utasi, ma i o nao se i o nei. Io atu le fionga le whongfitalai, tainane le sui te fono, tō whinga uma le vaianga whai tainane sui whaodiori uma, lima sutasi, o Itumalo uma o lea wanga iai le tāpen penanga o le whainga whilinga Samoa. E leo toe pō mala e, i le whai unga le vai aso na abatuai se whaasi silanga, a le ainga o le whaatuatua i le atua Samoa tasi, ona o le whaafitauli o lea ua tātou taunu i aisi o tātou watunu, o le whaamai o le tanki fever. Mai mātou te manatu e le mawhai o na mātou alota mala pe mā le langona, ono le ua tātou la sia tu langa o le maliu ma le oti i alo ma whanau si o tātou watunu. Ma iei fo le tali tanungo o i tu aso ma i tu teimi whapenei, e le te tau o na tātou whaata malai, aisea, le anga o lea wā whaina le soifua o le tunu. Ai mai se lava, e li lifa tu langa o le whaalavelave nei i alo ma whanau a Samoa. O lea o le tai au nei, o lea ua tāpenai le ainga o le whaatuatua i le tua Samoa o tasi. O le asa valia umai, a inga o e o lea ua afia le nei whaalavelave. E to o lima alo ma whanau o lea ua lipo tia mai, ua uma le latu soifua ono le whama. Ma lea ua tāpena i le tai au nei, le ainga o le whaatuatua i le tua Samoa o tasi. E pei ona tu ina atu le whaasi silanga, i le whai unga le vai aso, ina ia whai loa mai a fioanga, a e meise whanau wa afia. E to o lima i lato o leu wha mawina, a to ai ma le to tele o nisi o Itumalo uma o le tātou watunu, wa afia e le laloi fo le luafe i le tolu afe,
tangata ua afia siama o pona aivi. Nei la tae au sa mo ua mato manatu e te tau lava o na whaasisi la loa ia, o na ia no fauta le tūlanga o sio tātou atunu i le mātou fo i tau mwhai atu. O le ao la beai, ma le ao so swani, ina ia mawhai o na tātou tutu whatasi, e mawhai o na whai titia pe wha umaina le tutupu marso solo, o le nei wha mai, o le tanki fiva sio tātou atunu. O lo mātou whatasi atu fo i masunga i li fo mai, se teimi o na watu fo i leo se tua lalo wha soi fua malo loina, ile tātou ngā luenga e ta tau o na whatino. O le nei wha mai, ua mai tauina e reo se wha mai faudu tātou atunu. Pei tai ua wha tupu teleina. O lona winga, ua ta tau foi o na wha malosia la tātou tū maleanga. Ta tau na wha malosia le approach, national approach, ile atu nuu atoa. O le ala lea ua mātou manatuai ui atu ile ainga o le wha atu ile atua sa ma utasi, Itumalo uma e 5 martasi. O lea ua tā pena mo le wha moe moe le atunu. O le sao lea i le taimile nei a ua whea ili tātou atunu i nei fwoi wha lave. Mana tuai o le tae au le nei, o le tae au le tu ina atu of sosoni. Mo le tātou atunu a meise lava i lātou. O lea ua awhia lo lātou soifua. I lautou mai mo mai sa mo le tae au le nei, o se tau mo whainga le nā, ua tāpe nai o loa, a meise fo inisi o tūlanga e pui ai, vai la au, ma mea tō tino, e mawhai ai ona fo ia mawhai titia, le a fianga o ainga uma i to tonu i Itumalo taitasi. Ma ua iai wha moe moe o nei o loa uma, e tā ua mao ngā mo le puia. O le nganga ma le wha moe moe ina ia iai le tātou tutu whatasi, ma le tātou ngāru rue whatasi, ina ia pui sa moa malona soifua malo loina, a o tātou wa fia, i nei teimi le wha mai o tanki fiva. O le so foi, o le a mata i lava o na wha solo, tūlanga o le whilo inga mai Itumalo uma o le tunu. O le so, le a whilo iai ma le Itumalo Aana wha, ia mawhale la tai ma sa matau. O le taimi foi lea, le atu ina tuai mea lofa Itumalo uma nei. Ona o le talitonunga, o le wha mai o lo solo pea. Ma iai le wha moe a vea nei mea whai ngā luenga, e mei se vai la au ma mea o lo uta penaina. Ina ia pui a mai iai tātou uma i se teimi vave. Ma se teimi tāla whea ngai iai. Ona fo ia le wha tauli. O le so solo atu o le nei wha mai. Ia, lau mo mai sa mo le nei aso o le anganga le nā ma le wha moe. Ina ia tātou ngā lulua e whatasi. Tātou pulpulu 5 whatasi. I le taimi e tasi. Ina ia mawhaina vave fo ia le nei wha tauli. O le so solo o le wha mai namu i tonu o si tātou atanu. Le so fo i peo na wha atu. O le amoli atu ai po le alava se me alofa wha tau wa. Le ainga o le wha tua i le tua sa ma utasi i ainga. O e wa fia. Mātou te tatalo ina ia mo per wha ma whananga e meise wha mai senga. Mo alo mo whanau ua uma le latu soifua. Ana nei tū la, sa mo le atu le vanoa i le fionga le lifo mai. O sana tu alalo fa soifua ma loloina. Ai mātou te le tu ina atu soani ma mea umanei a wale puia. O le solo atu o le wha mai ua tātou wa afia i mole nei teimi. Lau fionga i ono. Paftai lau fionga te taifono. O le wha mai nei le maro tatotu nuu. E mafua mai ona ua ue se namu tangata lea iai le vairasi. O le dengue fever. Aru le toi u nis tangata. Nono winga, e mawhaina ua le namu le tasi lea wa iai la le vairasi lea. A whai ko se fulu tangata e moe tono whale tasi. E mawhaina pasi uma lawa tangata nei pa whai e ua le namu lea tangata uma nei. Nono winga, e mawhainga pisi vave le wha ama i tono la ainga pa whai e ua le namu seisi o lo iai le vairasi. Ai wha spread out wistanga ko le ainga, ia wha pena fu i malinu. O le mela le tau tamwhai ai, ia ta pē ia namu. Ta pē namu, ta pē mea lai breed a ia po tu fua ia namu. Ia o mea na taulanga wha mamata tu si o manga. Wai tele la tingi whango, tingi apa, tingi popo o lai kua ta ko fale.
o nai tu fuaina malisi la mea o le la aula le o le fala le ua mauti no nei o nai le pai tongu vai le la o fia vatunga la o se isi tu malo ia la aula ma tau fo ilang tamu fai umata tu malo e ave ese la aula ona lai le pai tongu vai le lai o lai tongu nam me mo la na fa akama ia me o lo tu fuaina ia melono lua e a foi o le fanga atu, le ua amata le ngalwenga New York, ma le soifua maloloina, e fanga ia namu, ai le lava. E le lava vai la au, le lava, wa lau fanga fale a onga, ia ai le mawhainu aku mai a inga te tasi. O le mea la ta ua lava la, o le tato community action lea, e ka mawhainga ta ofi le breeding po le tu fua namu. Ma isi la mea, ka mawhailo la, na ta ofi le aua le paite le namu le tangata. O tele o namu nei pe pait fo ile le tae au ma le awa liu le tae au ma le fiafi. Ai mwhainga uso stemi. O ringa la, tawanga whaini ofu fo ile le e kam whainga au wainga i uu o le namu. Ai o le ala wa kufa fo ia whanga namu nei, e ma whainga whanga aia ia au vai. E fo nei au wainga i uu o e se namu. Ia malisi mea, o le awa ye tato mosquito netsia tai namu. No winga la mo ele ainga tu tonu tai namu o wainga i hu namu ia ile ainga ia prevention la na fo ilele ia malesi la me a faila e mawal tamai titi ile fever wa vai atwati na o tina umala wa wala ko lo lava te me mai ai tamai titi te vai ko wale sa al tamai titi ile ngata le fever wale fia ai fa swati ia te va kwa wale nga yo ta mati silo me ta mitinga tanga ave vave il fare mai a wal fein for mani vai la au tua ave sa il fare mai e va ye for mai ma fu mai e na po la me tanga fai e fo ne fo il fa fi tau le ta mati le a fai ye ni si vai la au la ma na la inga fai ye mo la wesi me fa pena e fai tonga il fare mai fai no la wesi na a tanga ave mo e va ye for mai al tele lava tong fitinga al mele o le afo le vai rasi le pe afo isi vai rasi pe ele fulu me fa pena o le panadol e inu panadol ia ma lo rest me fa pena e fai ya malosi o tele ai malosi ai to laiti ai ma kwa maiti ngaina ma fai ya na mali liu pe la o tato fa na wi to lima le o mali liu me la le o fionga fa tai lava mo nei ava no tato communicate sa o lava i tatou a fioanga, tatou tu malom, tatou nuum, tatou ainga, wha mole. E tatou wone, wha mama uma, lava tua fale, tala fale. Ia ma whatuanga fo i wa whatuanga fo i ngai te le fo i le lepa o le vai ina. E ka ma whain whaada i tiel namu tono tatou nu. Ia ma le whaalo lava. Alofa, tai. Ia, o le nasa moa ua mamoli atu le aunga o aute o le nei tai au ma le whasi silanga. A tonu o le a te le abanoa e toi wha matala widi ili ai le neim ta upu i tu tonu o whelo inga mai tu malo. Le a maufo i le abanoa e wha lau tele ai pe a wha pe whelo i mai tu malo ai mole nei teimi. Wa mato manatu e te tauna whaile so soani mua mua. Prevention and cure. I le tūlanga o le wha moe sili e te taun tātou pui pui e sili le pui puia nei leo le tautonga fitia upu masani na masani mai ei o tatou matua. Leo ta pena o le atufa ina atu i tu malo taitasi ia spray namu nei, tau sila mai o leo ta pena uma le tūlanga o le moe fa pe foi tai namu. O mene o tai namu e le fau ia tatou, o levan tatou feola ma soifua mai se koe kalakasi me le se koe. Foi lunga. O fufuanga nei wa manatu e te tau o na tātou toi whaafo i tūlanga o le malu pui puia e o fier ko a ongo ko a varko ngaka i kongol ka ingamu e kasi. A le so ma fufuanga uma e ma whai ai o na whaia le au nanga sili o na tala whea ngai pe unsau noa le li fo mai. Pa lau tele me uma i le tātou mafua anga e a fia i tamaiti e mafua ai o na why are the kids so vulnerable? Ai le tūlanga le nā lewa mai ata pena o mawhainta pena o mawhaasunamu e a matūlanga o tainamu ma mea uma e amata i le tūlanga fsosani. E se si whapoponga yon? E he fisiri leo tu mai po le amea le ina a fia na o tamaiti.
ile ai a fia uma so sesi lava em faina a fia ai a o to tele la tanta marutua em fain tato whether ina vave le fonge le vai rasi a o tato fanau e le la to response le vai rasi le menga le tong avel fan mai wa em faina mai ngo fia em faina mai vave lava ma o in maliu ku se fix full percent o tato admissions out ngal fan mai o tamaiti o tele lava o tamaiti ya o maliu foi le wa ni o tamaiti lava o mena le ina fa tau le avel fanau lai ti fan mai fa tai ia o te lo leo te lenga le nā Samoa ma le mai mo mai le ne yaso. Tātou avele iuta o e mea amata ma le la vea ia amata le aingo le whātua tua i le tua Samoa utasi. Ai la whaalau tele i teimi umma o le asi aina i tātou i tu malo ma le whelo inga i le so. Ia manuia tele whasau saunga Samoa le neitu lao le tai ao. Alo i whaiva mana ia wafe au matiute mga luenga wala wina fwisi o tātou watanuu. Po whea lava o maua ma yeile nei whasi silanga. Tātou ngā lue ma tutūwhatasi e pui Samoa mai le whaamai o poronga iwi. Dengue fever. Manuia le aso Samoa mwha moe moe ngā uma. So i fua mai manuia. Tu maya lau sunga i le taitai. Me se foi lau fionga i le fong fetalai. So yuma le ainga le fatuatua i le nei tai au. O lea ua whaavanga loto sa. A to ai tau nuu i to tonu ala mauta. O na lau tutu whaatasi lea. Se i maea o na langi ina le vi o le saolo tonga o le tātou malo. Ia o na toe se ei lea i outou sa ma le nganga whaaloalo. A whiwhia mai, matala mai ao. Samoa, ile fa alea tua o le tofa.
Ya. Le taltonunga le nei tai ao. Le ua to ai whanua. Le sao le afionga le tai fono. Le pa ia ma le mamalu o le vaenga whai le nei tai ao. Lo mātou taltonunga. O lele o la se I maea o na langi le vii o le saolotonga o le tatou malo. Ia o na amata lea o le tatou sauninga malafo atu I le au whaingaruenga pa ia le atua wale tatou se tatou sauninga pupu le nei tai ao mo le wha moe moe. Ia o le mātou tala lea ma le nganga I wha aloalo. Ya, mana watu malanganga fa lolo tatu laula tu bainua. Ya, alala mai lalo, pa ia ma le mamalu le tatou tumalo. Ya, lo mātou tatonunga le nei tai ao se taimi o na watu leo sa mātou tala. Ya, o la alafo atu loe le, pa ia o la au whaingaruenga le tua. Ya, awale nei aso ma le wha moe moe pe o na tatou mafuta. Ana wha. Au mai se panti lampo e vi ia le tua o leo wa. Sau nu le wha moe moe. A le tanto Itumalo. Mai ane le lalatu o le. Peonga le taitai e le vaenga wha whai. Ai mai se to o Samoa. Wha sauni antu a wale wha langa maia. Ao le tau finga mai le langi. A wani taitai. Mo le lei o le tanto wantunu o Samoa. O mai a se o tanto tampo ai antu I le antua. Io mai o ai no foi lo fale tanfai. Wana o le savali I le amio tonu.
masao lana mio. O wai sili lo mātou ana ana i le atua, na i lo le ana ana i le tangata. Amen. A whio mai a lo nganga pa ia, o le anganga o le saolotonga, o le anganga o le file mu, o le anganga o le matango fie. Sei tai to lua ina le whamoe moe o lo i tū malo, a o tai tai wa to ina atu a wau to finga mo Samoa. E tai to lua ina le nei whamoe moe, ina ia i o i le manuia, fo i le vi inga i a te oe. Amen. O le a tātou vi atu i le vi inga wa saungia. Wina o le afionga paia le atua e maua mai le tuse le evangelia mareko. Matau poiva o te fia whaita wina nai whai upu tolu sifulu ma le tolu se ia whangata i le tolu sifulu ma le lima. Ua o ia I kapa Naomi sai le fale ona fasili le o ia ia te ila tou pe se ano tou fefina ua ia I le ala. A o I la tou ua whalolongo o wasa la tau fefina wai le ala po ai o I la tau wasiri. Ua nofo ia I lalo wa vala watu lea ia le toa tingo na fulu ma le toa lua. Ua fetala yatu ia te la tau. A fai e fia mua se tas. Ia veo ia ma muli I tangata uma. Ma au auna I tangata uma. Fa manu ia mai le atua I le folafolaina ma le faita wina o lana fiango pa ia. Ma ia tu mau ia te ia lona lava vi inga nei se yo I le fava vau lava. O le launga I le suafa mo malu o le tu o le tama le tu o le alo ma le tu o le anganga pa ia.
Ia malia ia te oe Upolu ngutu ma mafau whaunga o lo loto i o vai. Tauia ina whaunga ina le whatau waa o lau o wauna. Whaleo lo fina ngalo i tai o lo wantunu. Ai a le tu malo ma sa moa wa whawhawhonga mai. Ona o Yesu. Amen. E mua na momoli le whawhitai i le vaenga whaupai lau sunga le taitai e Mission Committee. I le amana ia o se whātau vae, whaia se tātou lotu pupu ai whaima fufonga o le tua wase upu whamalos. A vea ai lo leo e whaima fonga le Aukuso, kalesia e valu i to tonu o whastotai, ai a malu tampua i e fia o le Itumalo Aana Alofi. E whai ai le leo au nei o Potifara vai mo asa mai sa le lesi. O le angaia le tupu o Samoa. Le kalesia upo le ola e whai se vai e fonga ai le whiau mo le vaenga whau whai. A o nisi fo i o vaenga whau whai o lo whalongolongo ma whawhafonga mai. O Samoa o le atunu malanga. E malanga nuu, e malanga i Itumalo, e malanga e kalesia, e malanga ainga. Masani Samoa o e wa taitaia, tu le foe taitai le fo launga o se whainga malanga. A o loi na luta, pe ua iai se me tupu i le whainga malanga, ua whape ane le taitai malanga a whiane. Mapuane i se mota. Aso ie tau le whaango ia mota o Samoa, Malawa. O le fesili ai se a ua whaafe ai le malanga. Ai se a ua tō whaai le taitai malanga sei whaafe. Tō whaatoi ina sei teu le malanga. Sei toi fofola se whala. Sei toi whale a watu au mai, teu se whale tonu, toi whau au le malanga. E whape nā fō linga o le tala lea sa tātou whaitawina. Le whainga malanga Yesu e anga atu, wa sauni o ia maona ti ngā, e tu ina atu I limo tangata e whasatau. Peitai. Ua taia ele whaalongo ma le whaafafonga Yesu Keriso. Ua whemisa I le ala le Aukuso. Ua whemisa I le ala le Aukuso. Whai mai leo le upu a Yesu. Whamatala le whai evangelia. Sai kapa na ombi o ia o na awhe lea manofo I lalo le whale. Sai le whale o ia. O le tō whālea le atua. E le manao e tū loa le whainga malanga lo na Aukuso. Alo iai se meo tupu le whainga malanga. Sei whano nofo I lalo. Sei toi whāle fo fola le whala a wātū. Au mai, teu se whale tonu. Toi whāu au le malanga. Ina ia tau I manu mea uma. Leanga o tangata nei ua muli ma soo nei. O tangata ua filifilia e le atua. E malu ai le nu o le atua. E whai matai muanga o le nu o le atua. O mea la tau te whaia. E soli su tūlanga vai ai. Alo ma whanau o le nu o le atua. Mo le manuia. E iei le manatu le tai au le nei. Wa loa na sila fia. Sa tātou wheiloai ma le sunga le taitai whono ma le vaenga whaupu whai le holai o verutai. Umana tō iai au tau whamanianga. Umana tū iai o mai ina o manuia le malanga, manuia le no whainga. Wanei.
misa le ala. Le ropo feo de si vaenga le ngā mai mua kakalango. Al mele manai ai le whiau le tala le lei. O le whiau a ia le tala le lei. Ma le tu wa lalo a ana wha uso au na mawhata whai taulanga e fia i tono le whalefitu ma le paia le i taulanga. E le tu se vaenga whau whai. O le whiau o le tala le lei. E te wala. E te umasei. E le whapito tasi manu le whiau o le tala le lei. O le tala le lei o ia e tū le vā oso e masei. La uli ma le vaenga whau whai. Ma lo whai o le whaiva. A tonu o lea ua toi whaafe. O tau e lea tua i le tū ma lo. Lea ua umo tau fo i mai sa vai. Ua tō manu o whamanu yanga mo o tau ma le vaenga whau whai. Lea ua tau fo i mai nei. Se i toi fo fola le tātou whala. Se i toi awa tū au mai se fina ngalo le tū ma lo ana wha. Teu se whale tonu. Lea ngau le fina ngalo leo le tū. Mao lau tū a lalo fo i lea i lau sunga le teitei fono ma le vaenga whau whai. O le tū a lalo le tale le lei. A tōni manu e toi tū lai mai le vaenga whau whai. La uli wha mole mole. Teu lau tō wā. Tō te toi fiu e whai se mea. Na fwe wha longo longo mai si vaenga whau whai. E a le whai ale mele whai mai a Yesu. O se fia sili muri muli. O se fia pule au auna. Wa whainga tanga o i lalo tangata. Whainga tanga. A o le tuua lalo lea la uli wha mole mole. La fwe wha fonga mai fia me. Wha fonga mai tu la epa. Le a le filinga le tō wha le atua. O ai o le atula i le fwe. A whai o le fas. Wha mole mole. Te ulo tō wano no fo le mauta fono o Samoa. O le tūla fono le me lima taita i ngai le tangata. A o le Samoa e teu i le lofa e whawai i le atua me uma. Ina ia le lei le saufa inga ma mapo le saufa inga Samoa i lona motofono. E le toe whaia ni vi inga pe mātou toe whatu ni vi inga o lau o fionga ma le vaenga whau whai. Leo e sisila atu le so mai o le tū mā loe la lango le whamoe moe. Ai whawhatai o le tō whale le atua. Se toe whale. O le mātou nuu e tāi le ia leo le akule e loe e le iu. Sui e le tū mā loa na maa la tō ia o mai mai o ia ma le se mātou la tua fine leo. Tō mata. O le mātou ia la. E o tau tai e whangota. Pe fia se fulu tau tai e aleanga. E le mawhai o na e uta se vaa se tau tai. Ai lei o mai uma vaa ma tau tai sa. Lato sa ili mafua ma. E whahepa ile alo alo ma ngā tai whale. O ai ala le tau tai e asa le whaiva e le ilala o le liu o lona maa. Ono mai le o vaa ua pi ioa ma pi ama. Ona whasoa le oia, o ai ale tautai e le lala oa, e lala oa i le whasoa lea. E iei le manatu, a whapena le tō whama le whautautanga. O ai wa vai vai, o le whasoa. E i teimi one e manatu o le si taitai. A o le whasoa ma le aleanga tautai ma taitai o tofi o i tūmalo. E mawai manu e whau au lau wholaunga. O le tua lalo lea le tala le lei. Jesu Keriso o ia o le tai o meuma. A o na vae ma o na aao i le tala le lei. A wā Samoa ma le vaenga whai e meise lumanai o Samoa. Lauri o lau sunga le taita. Fie me o taita. Tui la e po le taita. E whai atu lau tala le a tōtoi le lei. Wa whai ngofia foi Samoa. E le toe tau wasa ina alo ngata wailonga mea uma. Na o tau tau whai mai ai lo tanto wantunu. Pe tai.
o mea te tupu le folaunga. Le Itumalo ia mau le tō vai. Ia tātou vava ai le atua. E whiri mai ni tai tai o se o tātou watunu. Au mai se panti mo le vaenga whau whai ua tātou whailoa i tai alo nei. Ia foi matuma watu lovi inga le atua le tama le alo ma le nganga pa ia. Ina ua umo na e whaunga ina le whantau waa. E whao o lau whiau i o tai tai. A waolo whina ngalo lea ia nofo whialo whani o lava tangata. Tai tai ia wa lalatu whailoai male Itumalo le tuai. Ia whaialo whina ngalo au lava o mato loto. Ia I lunga o le tai tai nei le manuia oe le atua le tama. Ai mai se sui uma o le Itumalo. Savai ma Upolu nei. Ia iai o manuia. Ia toa pea lo lato vai ma taula I ante oe mea uma. E manu iai whaiva o le vaenga whau whai. Whamanuia I tai tai uma Samoa ma le whiringa ma le tapenatu le whainga palota. Whamanuia I le Itumalo. Whamanuia I so Samoa whaafonga mai I atunu e mamao. Ia iai lo wanga lele ia toa pea le tai ia iai lo file mu. Mātou si whatasi le nei whamoe moe I ante oe. E manu iai mea uma mātou te whaia. Ono lo suafa Yesu o mātou wole ma wala au tuai. Amene. Amene. O le aua mai au na toto le niu le tua oi. Mori fo I la au fonga. Ia walo tātou watapuia ma le tapa au sili o le lang. Lo tātou watua siri esi. Ua lele fo I le tia ale ainga sa le vi. O lea ua ulu whale I whai tutoa o le nofwali I pa ia o le tua. E mamoli iai lo tātou wha moe moe I le so. E whai ai au masui o le taitai whono. Ai tai nane fo I la fionga le whongfitalai. Ia masui wha o le fo I o le a inga o le whatuatua I le tua sa mo utasi. E mamoli atu ai le whawhitai ma le whamalo I lau sunga le taitai o le sauninga. Whawhitai mo le upu ti mai. Ma lau whaolo ma au foi. Au a o lea wapa I lava le wheau I tuluinga o Samoa I so se tafa. Whawhitai foi I le upu whamalo si au. A o wha manu yanga foi. Ia a wale wha moe ma Samoa a toa. O le mātou tutalo. Anga le leile tua. Ia sanga wha tumu pēla utu. Ile anganga pa ia. Ma fōai le mālosi o le tino ma le mawhauwhau. Ia a walo whenga iai. Ma le tau asuina o le vai o le ola. I te tonu o whioanga ma le Itumalo. Ia ai mai se fōi le kālesia. Ia ona awawele o sa mātou whamatalanga. E mātou te talitonu lava. Ngā luenga le tua e le te tōngia. Awa e le mawhai e le tamao a inga ma le oa. Ona whawhitau iai. Le anga le lei ma le anga alofa o le tua. Le alai le nei taimi. Na o se mea alofa whaatau wā. Tau a inga ia tala masinei ai le nei tai au. Ma le maliu mai o le. Le fionga le taitai whono. Si mai foi le whala si inga tāo le. Sui whaolioli o le. Le a inga o le whātua sa mo utasi. Wa o leo ua tātou wheiloa I le moota o le ngā ruenga. O le moota ua paia.
Whapea lau sunga taita o le mea alofa le nei sa saunia le taita fono. Ia mare ainga o le whatutua i le tua sa mo utasi mo lau sunga. Lima se lau tāla. Ua iai fo i le mea alofa. Saunia fo i le fionga le taita fono ma le tātou ainga. Ia mo le sunga ia e lika muritalo. Wa ele te utusi e tolu se lau tāla. Lau sunga ra wao sosoani. Sa e mokili. Ia o le mea alofa le nei. Fa te utusi atu le lua se lau tāla. Lau sunga le pikopo. Wa iai fo i le mea alofa. Tolu se lau tāla i te utusi. O le mea alofa foi le nei ua saunia le whionga le teitai whono ma le tātou ainga o le whatuatua i le tua sa mo utasi. Whateu tusi te tolu se lau tāla. O le sunga le whawhiangainga o le Ekalesia Pentekoso. A marurua. Ia o le sunga i whawhiangainga ia Aso Fitu. O le Ekalesia Aso Fitu. Tolu se lau tāla me alofa. O le whawhiangainga o le Ekalesia Aso Fitu Aso Sa. Tolu se lau tāla le mea alofa. O le sunga le whawhiangainga o le Ekalesia Metutisi. Ia o le mea alofa le nei e tolu se lau tāla. Whateu tusiat. Ia le whawhiangainga le Ekalesia Katoliko. Ia tolu se lau tāla. Le mea alofa u whateu tusi. Ia, wato ia le lau. O le teu tusi le nei, wha mea alofa mai, e la fionga ia muripola ana rosa mulio. O le tātou sui wha olioli. Mai le Itumalo palauli numera tas. Awina atu lea mo le sunga le whawhengainga ia Eric Mulitalo ma le whaletua ia Amata o le Ekalesia e whakasa o ia ile lua se lau tāla. Ama mori atua i mua mo ngā alofa i le sunga le whawhengainga ma le whaletua. Ona o le tu ua re ngā ruenga ai whamalolonga. Ia, se ilau atu pele, te tusida. Me alofa mo le sunga le whawhengainga e whakasa. E lika mutalo. Ta wala mai lea ile. Tō wha ia ape le uru moenga so whara. Esere. Whea rade. Alofa anga e molfe saua e Ia, ma mole ai malofa anga, mo le sunga le whawhengainga ia moe, tauti, ma le Ekalesia e whakasa Grandpern i Australia, tolu se lau tāla. Mas tātou pat. O reisi mea alofa le nei, mo pasta pe atu o le Ekalesia Aso Fitu, tawala mai le,
sunga i le moe le oi, vai malai, so whai a siata tu sivi, o le sui whaolioli o le Itumalo sa tu paitea, lua se lau tāla. Le mea lofa mai a whatawai le susta, mo le fionga ti a kono i a mika ele, o le lupe whalele a inga, ma sana ufa le au. Hea o le sia tātou mea lofa le nei, tawala mai le tō whā i a whatawai le susta, mo le fionga i le ti a kono i a mika ele, o le lupe whalele a inga, ngau whale ai, ma le susunga i a tu sa mau, ia lua se lau tāla, fionga ti a kono. O le mea lofa mai a paunga te o matavui, lua whale au, sui whau mo te tai, e kai lua se lau. O le si foi lea tātou mea lofa, tawala mai le tātou sui whaolioli, e fionga ia pāunga te o matavui, lua whale alo whata pāunga, o le sui whaolioli o le Itumalo vai maunga nu mela mumua, ia mo le taitai o le sauninga, e lua se lau tāla. O le whawhengainga le ka le sia katoliko, e lua se lau tāla. Ia o le sunga le pikopo, o le ka le sia Iesu Iaso e ngatai, e lua se lau tāla. Asiaka, abiyai. Asiaka Charles, the air light, more moto. Ia, ua toe, ia ifo e leisia tātou mea alofa lea, e tauala mai le, tō whai a siata. Josh, Aseta Josh. Vai? Josh. Joshua. Joshua. Ia, e tawala atu i le whawhengainga o le Kalesia Assembly of God. Lua se lau tāla. O le mea lufa mai a fui maoni. Sui whaoloi. Ia paradi. Ia, o le mea lofa foile nei. Tawala mai le fionga ia fui maono mo yava. O le sui whaolioli o le Itumalo whale alili lua. Ia, mo le sunga i le whawhengainga o le Kalesia Katoliko. Lua se lau tāla. Pamalulu atu o le Kalesia Metutisi. Lua se lau tāla. Wow. Ia e le whamaruru atu. O le te whasaonga le mea lofa lea sa te wala mai a siata Joshua. Ia e mo le whawhengainga o le worship center. Whamaruru atu. Sunga i whawhengainga. Ia o le teutusi. Mai la fionga mulipola ana rasa moli o ale. Ia awale sui whaolioli o le Itumalo palauli muamua. Ia mo le ti a kono le Kalesia Katoliko. E lua se lau tāla. O le whaife au AOT mai o ki langi ni usila o lei i. O le mea lufa lea mai vaenga whawhai. Mai ai? Mai vaenga whawhai. Ia. O le tātou te utusile nei o le mea alofa. Sunga le whawhengainga o le Kalesia
e uti mai au pilani ni usila o lo tātou mafuta i le so e tawala mai le tātou whionga le teitei whono ia ma le tātou a inga o le whātuatua le tua sa mō utas ia te utusi la ia o le me alofa mai la whionga ia tō mata nora leota o le sui whaolioli o le Itumalo Aana Alofi mo le taitai o le sauninga e tolu se lau tāla. Ia o le tātou me alofa mulimuli e sa ao iai le sunga ia pāloa Stawas mo le whionga le tia akono le Kalesia Katoliko e se lau tāla lua se lau tāla o le si mo le Assembly of God. Oia mai. Mai vang fai. Ia, o le aso lo mai ame alofa, whaingatara ngā luenga le li. O le me alofa le nei, tau la mai le whionga le teitei whonu. Ia ma le tatu a ingo whātuatua i le tua sa mo utas. Mo le whawhiangainga wala aulia o le Family of God. Te utusi la. Ia, te whaare mai sa tātou whiawhia pat. Mai a le vaenga. Ai o tele I utufia le vai tā ma le vai moea sa mo o iai tangaloa le folasa o te muamuana o whapoipoi lilia I paia ma mamalu o le tai au a wale mawalunga o le Itumalo a ana numela wha o leo wata walunga ai le savalinga le tatu ainga ia ana pa ia mausa o le mawalunga la mato wo ia langa whaingata lo mato wapa tele le Itumalo mai lava I fasito tai o vai lutai fale atiu se ia pa ia satu puala e mato te fatulou I pa ia o le nofo whawhiangainga le Itumalo I so se fata whaitaulanga I to tonu o le tātou Itumalo o lo tau wasuasuina le vai o le ola. Mo tau whaololo ma au. Ia au amanu ia o le Itumalo. Tulauna la pa ia o maota fia. Malai fono fia. Ai tai nane lawa o le mamalu o le Itumalo. O te whatulou I le paia a wale a inga taulangi. Tainane le maupu o le tuia ana. Mare mamalu le whale fitu. O te whatulou foi. A wale paia I a inga.
ma le taufia, ma le mamalu le whale ana. O te whātu lau foi, a wapa ia i le fia o le saoli, ma le a inga sa tuala, tausi vātele, a wā oele la au na whausia, ma le mamalu le whale ana. Pa ia o le tū mālo sau ngatā. A au le liu mai le tū o le vai. O leo wa wha lepa le sā o le ainga o le wha tuatua i le tua sa mō utas. Sa tu la au mamau mai. Le maliu mai o le fionga le taitei fono. Le susunga le lauli o le mali toa. Su mai fo i le fionga o le fonga fitalai o le mota fono i tia whau. O le malai o le wha uti ngā tangi a Samoa. Le susunga i le pali tele. Hawhiwhio mai, sui wha olioli, o i tūmālo e 5 tasi o Samoa. Si o lātou au e whai ma ave fua o le vaenga. Lo tātou a inga o le whātua i le atua Samoa utas. Ia aua le whai ngā whiriwhilinga lo tātou atunu. O lea ua whaita wasu. Pa ia la mama malu ia e nunu watu whaatini o tausala. E mātou te whia pai vo i le tapua inga a Samoa. A wātama ma a inga ma o lātou tama. Le usonga tu mua mapule i tu au ma la taua. A inga i le taima le waa o whanuti. Ai apa ia o le tātou motu sa sae o lo whapea foi o na whiula mai le muli la ma tapu ia whaivo o le malo tu totasi. A wafa tu ia le motu ma le la aua motasi. Sa ole ma sa le au mua ma le lau niu na sae lua. Tama o le manua tele ma to o le whale ula. Mātou te whia pai foi le tapua inga a Samoa o lo whapea o na tui mai le muli papanga i atunu i whafu. Ma tapu a ia le alo whaiva o Samoa, i lana whai ngā whiriwhilinga. O pa ia la ia mamalu, o lewa i nei le maota o le ngā luenga. O lewa tātou lau lua whesila whai ai le nei tai au, e avea le leo palauli, e molia sa mātou whaatalofa alo ia i le tātou tai au na liunga lua. Moli atu la mātou whawhitai, i lau tau tō whawhatupu, a le whautautanga loloto nae. Lea ua tautali mai te whaatala ula atu a le fionga i le taitai fono. Ia, tainane foi, le sunga le pali tele o le whongawhitalai o le mota, ia masui whaolioli o le tātou a inga o le whaatuatua sa mō utas. O lea ua maea ona o tātou o i le tua i le nei tai au. Ma ele aise vai panoa o le tūmālo ele i pā i ai le whamanuianga le sunga le whawhengainga. A pēa lea, ele tele sa mātou upu. Tau lava ina o mātou whapea atu. Ia, a whio mai a matala mai au. O le pa i ala silasi o le tūmālo. Tainane le tala lea. Ia o whaalupenga. I sunga i whawhengainga ngā lulue o le tūmālo. Ia, o na whapea leo sa mātou leo. Tuna i ma le pa ia o le tūmālo. O le awanoa le nei e tu inat. Ia, awa se awa whaatali o le tātou tūmālo. Ia, malanganga o whaaloalo. Whaftai. O leo a uma o na pai ur whanua sām whai ngā o le Itumalo. Awa uma foi o na si le tauranga i le atua. Wa mua mea im tāp sā. Upo le ola, upo e tō matau ina ai, le whamoe moe o le nei aso. Wa i le atua la le whamoe moe. Fitarai palauri. Fonga tau mori a wale a fio mea rau fionga teitai fono.
Le maualunga o le vaenga whai whatuatua i le tua sa mo o tasi. O lea o poto i futiafu e tasi. I ngā tai fusi nei. O lo iai le tupua o lo puno wa iai. Na tai au na lua iai le tara le lei. Suai e rika ma le fatua. Ai tai ngane le mamalu o le maualunga o le au whai ngā ruenga tofi le tua wā fasto tai. Papeleo se tala. Ia, mātou sa mātou tari le taimi le poro ingai mātou o le valu tātou te whairoi. Mātou te manu foi routou taimi. Mātou te popole foi nei o mātou whaoa se kone. Ona le maea leo fuafuanga rau fionga te whono ma le vaenga whao whai. A wale ne yaso ma le whamo moe. Ui o lea. Lauli ma le vaenga whao whai. O leo o poto le Itumalo Aana Alofi numero 4. So se whai ngā mea sa moa. E ea me mua on whai. O auto whawheiro i mai. I se wha auto tanga o wariftaringa i a palauri o le pule. Ia, ai ao foi o no mātou whawheiro ai. I lo tātou wawa whata i le tūmareanganu. Ma lo tātou do nofo ai. Whapelea. Ia, tūla ia stama. Se sairi se ava. A wāre whaboe moe le yaso. A mia awa le ipo pai o la whainga ruenga. Se mo kwa fe e o fasko kai de fai. Boma va la fingar. A mia se avale. Se ipo ai nga chaurang. Ja. Farfitu se ava wal famo bonias. Công ia langa o fonga de fatu le tatou tinga rue ai tua maunga manu o sala tatou Itumalo ia mai e tatou ava wa fa bo bo ni as Pak Cai. Pak Cai Cai. Se si ava ese mai atari mantasi o Itumalo. Se awole mai ngungu ata tu ava. A mai ngungu rono ringa para ai. E se ava va idio i. Ah. Ya, awa awa te murmure se le ai le kungase ya. Ere vai go fie bo va fitu yo le ya. Tosole tamai lona inga.
Fai mai upo e fai va o le ngā kai whale. A kali pe au le kaukai. O ngā popo e lea o le au wa. Ai le ki o a se lili a sa vesi u leo i ngā ua whaalongo le u leo. Fai mai ua pa ia ma malu o le ngai kai au. O mafu ai o ngau kūre koa e mangiki kingo i pisanga e pei upo e whai a kua. Mafu ai sia. Le angau leo wa fifio mai le pa ia o le kumaro. Wa lala pou o la unga. Wa susu ka masao le langi. O upu fo e whai le vai whangaloa mo ngā kwhalenga. Whai mai ua ka fia pai a whao e whai ngā o e mlaka. Ma fua sia. Le angau leo ua whawhia ngai se ngaula. Ua whe kawi whola i sao kupu e pei upu e whai kai samsambon kui mangua. O upu whai e whai le pai valu le kui mangua. Whai mai a si se vai kulau. A si se lima kulau. Leo wango foi a sua mau lolo. Ua fio mai le paia kako i kumaloa anga ngumelfa. A fio lava lea uala inga kaulangi. Alala kai il fale fiku mkuku ila. Male lau sanga mfasko. Wama malu le mengei. Awale ua fio le kelma anga ma. Fapel felo ai vau. Kanga no samar kau fia. Alala kai ka ni makasi mal fale anga. Awa paul ko au fubat. Awale wa fior kol payali masak wala. Alala kai vaili. Le lau king alau le lei mal fale anga. Eleki o sai fanga sanga lala. Awale wa fio mai le fionga lauli al malikoa. Fapera fionga al pali kele al fofi kalai. Ayar pa ia bawa lunga o le aingo al fakua kua sa mua ukas. Pa ia lava lea ua kumbua mapule. Uku au malakau ainga al kai marvao fonki. Kama mainga o ainga malaku kama. Ngamagaku leo fiu a se wa kua sa moa. Mga kulea o lo ke seu yung han. Pau ke lafo yung fala. Ayo le au lafo yung panga e pei upu e whaile mau koli. Le anga wa sau le vasa. Wa maua lunga aku kia maka aku maunga. Onga o le usu whalo alo al paia o le kako e kumalo. Mga kulea. Whaga fo ia sau ngā whanga e ma ngalo se kau kalanga. Asa eu kau kala ya vaia. O ava vele velenga. Fai mai ole ava nga kui kumu maunga. Ai lulu nga ngafi male ngafu i ava maunga. Fai mai ole ava i mamala ko i mamanga. Ole ava nga fai mai e mangalo nga ai mamala o ngaka. Fai mai ole ava nga kuku angase. Ngase mai ai fu ngar fakungei ore kua maunga mangu sala ale avasilia maka ua fai mai sailinga malo sua mar mali koa inga o ya ngafangua fai mai kalofa sua kalofa mali koa o kau penga ro kau mai ai mai nga o fa kali le aso fa Aukuso ile Aso Gafua. Ole au aku ia le va o fa o kanga o va fa ola. Ole asu su aku ai la uli mar mane ko mar va nga fa o fai. Ole au ko felo ai mane ako fa o kanga. Ma fai mai o kala le le ola ivi ola ai makangaka mafu ai le so. Ai le o manga o avange o avanga leo ai le kupua ma malai fongo sa moa. Kulawi afu fa Ora malai leo e nga bula ulu makuilangi ai ku ai le launga sa foku la fai. Kula wi ana malai vai kuku
O lo pui ala inga saku ala ke vanga ba vai fale. Ai ku ai le launga sale aula. Kula wan mala fingao. O lo pui ala vea. Le aku pau ngeu mar fa sau. Fa pea le li o le ku. Kula wan mala makia ku au. Polo pui ai inga ma vaenga sala fai va pea o pa fao. Kula wan mala fa koi. Pui a siakar vai ki mar vai malai. Kulau ngar mau kai vai loa. Olo pola pui e palauli lo vai ku. Ai ku ale la unga fiu le anga lo malu vai loa. O vai. Kulau ngar malai mulingo sebelah kaya mo lo mala fua. Lo pui e lufi o akua mai o akua. Kulau ngar malai malia mar vai ko lau. Pora pui kui sa mau sa nganga fale aka. Kulau ngal malai ko ngai faku ngai. Ore kua mau nga mangu sala lea wa ka ko poko ai leso. Leo moenga mau ko. Fa pele o se fam kalanga ai wa ko ki wa va kauseli. Wa malu ai mapai al ngai kaya. Ya. Siang ia yo se kanga malu lau sungar kai ka. Fa pea lau sungar fung fekalai. Male malu le vanga fa fai. O lau se ko e kau kala i ava ia o avasi. Ava ngau su fa alo mai ai pa ia o le ka ku malo anga alof ngumel fa. Leo lau fa msingo ngak. Kolu rakas. 5 lupe singa. 2 se fulu maki mai vasa. Ia maango ngasi wala. Maka go fie malale lei. Go fa pelea ia ora fa ia ile fa so afiu. Wa lava makoi. Asa ile falu manga se kaukua i longa makai. Esa ili lai langa kaukua. O ngai ai le ole upu aku le aku ngu, o le ala i le pule o le kaukua. Ai afia malo la sui fa oli fai ngapa loka, e sa ili o kou sunga i fa whengainga. A wa se falu manga fa le nganga. O fa pele a ia, kurai skoa. Se i kawai aku se, awa mangai am au de nei pe yo. Kea le awa leo le ipu a war sungar kai o saunging. Ia, o le a whaso upea lo kaku au whai ngā luenga le anga whai kākama sao le rang. Kea le si awa leo le ipu a war sungar whawhiangai. Ia, whaso ange au roa. Kea le si awa leo le ipu a war le si whawhiangai. Kea le si awa leo le ipu. Whaso aku lava wale. Pai o lau whai ngā luenga. Ya, kaya aku lesi avari pula. Ya, ya seolah ya orang. Sesuang bila dengan web. Ya, kaya siapa lihat ni. Payol kakoi kumalo. Ele ma fai unha kua al faloalo ale sunga al kai fongo. Ia awale fa fengai singa ula ngai kai au. Ya. Avale le por pai or kako kumalo. Ya. Ke ala vai pula awale sunga al kai la ula al mali ko. Kaya may dumi ang wali sungal fong fikalay. Lalaman ang Aso Gafua ang fay. Iya, famanguluwak. Ole ang mangua vaya
le ngai umir kalungon mangol kako waso ia pa ior kako Pumalo fa kai na mawawa mangui or kako feloinga man fa so ngai aso mangui alofa ftai tala yava lau fa utanga fiu awase ataiki a se avale kua se avale fonkia nga fio mai ka ulangi ya mese fo fa inga rek pero mai no fo tu ai ngat far fitu ai fa ta lo mai o le Itumalo fa pelea le anga o le tupua malo na tapu o nu ufo i mo na tapu fa pena la ngona o le taia o nei male tato maftanga maria lo fio ngai le tai o le vaenga fa fai male fio ga fitalai le mawalunga o le vaenga fa fai ia o le afa se kone se di wane le far fitu male Itumalo sa ili se ngafa o le mota o le tatou toe lau lua fisit fai ai lea ma le ganga o le whaaloalo ia far fitu e le tautolunga o le turi matangau le ufi o le tamaitai aua le tofai le fioga i le taitifono a o le maualunga foi o le vaenga faupufai fatuatua i le atua sa mo tasi tautonu lea ia faapupu a tatou fuafuaga o lenei taeao lau fetalaiga ligalinga tapua i maia o seʻi alo ane lenei tu o le tatou nu a mau se tasi o toe liliu atu ma le faaloalo a taufono talanoa le taufono ua o silifia oe le vaega faupufai luso fe taufono fea iai lou finagalo o le a faauau e le aitua le faamoemoe o lenei aso pe te fia lauga fo faafekai mo le sivaloa le malu le falefiki o le agaga maualuga ia kako kuri a lava apu langa e ke o kako le fie faalogo le agava kau o le kaikaifogo mo le vaega faupufai ia aua faoa le kako kaimi ia la mako kapua alo ia magua faiva ia ko ainga ko fia Malo, whakalai le ai kua. E whaingo fia le mangaku. O ke fia la unga langa lae a fia mai sau ka mao ka ngwasa wale lio. O le si whaiku. O le si sui whao rioli o le kako i ku malo. Wha whega koe la unga o le si sui whao rioli. A mero whaku kuanga si au la unga. Alo waptek. Si au tuto tasi. Ar fatua tua i le atua sa mo o tasi le o mai. O e leisa o vaenga wha upwhai. Tuto tasi. Ia e tapo i mai ama le nganga o whalolo. Malo wa whakai. Langa upar wharwhiku e le whaingo fia so whapengei. E ka kongu foi e le se whare Upolu e le ka penga e uilea. E mangu ruka kuka i mea saunga atu. Aia umar wha mo moi le so. Wa mauki ngoa le ku e ngai lau ku ko kasi muia lauma. Alo whaftai ia lau tau pule lea tapo i mea ringa. O la matou tapo. Amache mako whakaunga wa koe na ere. Ia, kai ar kako pe fongo yuka. Ia leo kati pe fongo kai ar ai kua. Ia e mga langa wa waver kai. E o mai alo ko whama ko whaukanga. Ia, whakariak, marianga ngat wharoro. Kai ringa. Ke lava no fonga e fonga ka mori a wale. Pa ia lea saungei. E leo mako ngaku ri waso. Waso upu waso launga. Anga mako papelea. Langa ua ka umangei anga kani lau kere fongi mai le sui whao rio rio loinga. E wavel lako kai, ako mako papelea. La mako ka puai. Alo inga fiklai ya manguia kele lau fiklai ngali aso. Whanaro. Ia lau inga mongi a mangu. Moia de. Kaukanga. Ringa. Lea wai whakamua war kaya mule aso, war kako piloinga malvaenga whaupai. Ia ngu papelea se mako kura mako ka puai. Manguia le fiklaiga. Ia le launga. Ro. Kai whaaloalo. Lapa. Ia mongi a mangu. Rao moia de. Kaukanga. Ia. Kai le whaaloalo ringa. Leo a whakokal bop.
Awa fili ka nganga le mamalu le ngofo I kuainga le whalewhik. Wala mawhaku ai ka kausi. E fili se kau kai. Wale whaku e mole asu. A wapea leo so māku kala. E alofa le whainga malanga. Ai bang le kai. La māku ka buat. Banguia lau lau. Ya. La poe mea tamuia. Nei kua. Leo wakati a kia un whamua moa le māku. Kungu. Leo ieri whaukanga. Pena. Koe au o e le whare fitu matua rei. Paua leo mea la o manatua tuai. Leanga wo e matua. O rono wing. O lea e whaauta fo il nei asu. Whaatangata matua. Po tangata mātutua. E leo tui umini me rātou te whaia. Na o mea pupu ua rātou te whaia. Pelea. Lau whautanga. Lele maria rauti. Maria o whaia. Hey. Alo. Ya, mako kere o lo langa e whainkar ka ko kumaro. Ia ai kei loa ka poi mai ia. O lau ngā lo ko whakalenga fot ngā. Ia, paia ia inga. O ko paia kaulangi. Ia o mai ale. A ko whalai. Marianganga le whaloalo. Tinga rewa, pa kongare kumaro. E mesi kai la pa whai mate kai fongo ni kai au. Loko siwa loa ma loko whakau paia. Lele wa, kasi whaki ngā reanga. Whai lau whalai ngā ma. Fonga ka mori ni kai au. Neso mako reo, nele maria reo kia. Kai. Kua whalai ngā ni kai au. Whik wai wa manguia. Mako reo a whenero kār kai au rei. Mako reo kai au na whakua e sa pe muku e whala pera whai o roko pati. Whamai kono o kaku maro. Wai whokanga ma kene reo o kaki pati ngā rea. Raku rei ka kai ani mani. Ngā kūrea o kai sasi. Mā kua tora ita le pāle kua. Ngā ea mai o papa. E ui e leo. E ui ka rea ka. Reo au o ngā whatu. Ngā hau hoi. Ai ui lea. Ke e whakera. O tau o whatau. Whaterea. E ui a lea. Ora kūre ka kasi noro. E whawhikai whalon. Ua hoi o ia ngā rea e whaimai. Ia o ngā e whaimai. Ia ngā o whaimai. Ka whaimai. O wai ite ui ngā o whaimai. A rea whaimai. Whaku te ngā o whaimai. Ia ngā o whaimai. Ia ngā o whaimai. Ia ngā o whaimai. Ma whina i whaimai. Rea ka kuku ngai ngai au te whakaroa. Whakau paia. Ka sia leu ka mamao ma leu ka laka. Ar ko far paia le lako kaulangi. Ka pe nga foi ngo sofis finga ngalo le ko maro. Walu la so kanga o vakele. Leu ka sia ke un famo moe. O puai da ngongo ma la ngai famua. Pa olea. A fai ma ko ke le ka pa ku dia ka no mo ngai fai fuor nga ruanga farfi. Paia a fai nga ruanga. Ma ko kere o loa e ui anga ua umar ko ngā ruenga. Ai a si ilo kou ao, ngā manguia leo ka kongu. Kai, o paia ma sā ma whai ngā. Leo o uma o ngā pai li mauka li ngai. Mai ai le whakalai ngā palauri. O uma o ngā pai u whangua kai aura. Eu vou for nga ka ko wa le ai ma te ne o koe a wa pa ia nga ma sanga o le ku ma ki e no sunga ka kai fongo ma pa ia le ai ngo fa ko ku ile ku sa mo ka a le pa ia vo nga o le o ma nu ai mo ka ma fa le ali au kalanga ma funga le fa ku a fiela in kaulangi ma la ngalu sia ngal mo ku ari ko nga mala ya e fa pe fo le mamanu il far fikum fasko o ko ko ngula wa ma wa lunga ka ya ngua o nga le afio mai mo kalmai ao e fo ma ko ka ko nga le o lo ko nga wa le aso ai ma ko fa manu luak ma va ku maru tuanga la se ava o ka pe nga inga le ko nga mala ma le malu ngi ngu mari ku maro ya pa ia ai o freaka e pero por fa mo nga ya nga ku fia
Kan konga ngai kai ao lauli. Ya nga o e nga kupunga mai ai ao le ku. E mongi lau kala le la fia. Le anga nga ufalei nga ko ikele. Ko kon ka nga susurai ao le langi. Ia fa vai o kamosari. Ma ko nga ku le. Le ye des ka mai aso le ngai. Oia. Oi dingu. Oi ma ko wa fia wo. Makala mai ao. O whalata tu lava ma le apa tele ma le whaalo alo. Ua mātou manatu ma aba atu. Ngā se a le whautautanga o le whaalfitu. A iei o walofa fo isi nei futu. A whai o a ana tasi lua tolu ma le whaale ainga. A whale le tātou upu tai au maleaso. O le mātou whatau matau atu leo tau lau tau whaalo alo. Le fa u fatau lo to fa tu nga senga le tai ma le so le o mai mo atu sa mo e le tau fo fola so mato fala e si se matala langa o tato wa inga nei ya fa tato fa solo le por kala me lo fatu le tato no ni tu malo kai fongo e le alo kamala ngu ngai ma ko ku mo fa lo alo e o so ma ko nga wa da so ya la fa pe nga fa ye ku to sa ngo Kako pi dua kutai dosa, ia manguia kelele, banga fai man fai ngamaro, o ko mamanga, aftai. Ele tawisoina tupua mo na tapua fanua. Ele tau fai loina fo I malai mo na leo a malai. Aisea o sa mo le atunu wa uma o na tofi. E mo mua na mātou whātulo watu I le paia o le tātou tai au male aso o leo maea o na whaalele lupe o le tala le lei ma le lau olive o le whaoltanga. Sauno iai le sunga le teitai o le sauninga. Sunga le whawhengainga ia Potifara malu. Le paia o lautou nofo a whawhengainga. O le la au o leo watino le toa mai malu ai Samoa. E iei le upu fola ma le whiau wha manatu o le tai au le nei. O moli lo mātou wanganga whaftai tele I loutou tala au mai. A fio mai se I vaisau sa wina. Le aso ma le wha moe moe. O mātou tu la au mai iai le paia o le tātou Itumalo. Whaftai mo le wha manatu. Whaftai mo le wha malu si au. Whaftai mo le tualalo. Ioe. Sao o tau I lautou tapua ingo le ala leo le mātou wafe mai. Mātou wafe mai se I tātou toe whesira whai. A mai lautou tua lalo ma lautou upu whale nganga e poupou wai lo mātou vai vai. Ai a whai wa salauta I a tonu pēr tai. A whai wa mātou mau ese le ala o le winga le nao le tai au ma le aso le nei. A si la fie le atua me uma. O le ale tūlanga na o iai le tātou whelo inga fo le lua whelu su tasi wa umana o tau whamanuia. Wa umana mai lau tau whamanuianga I le ainga o le whatua tua I le atua sa ma o tasi. Peitai, ese le taimi o le atua, ese le oso whai o le taimi o le tangata. A le lava wa mātou wa mai. Lau tau nofo a whawhenga inga. A whai e alu le malo, ai leto e malu I lo tau whale. A alu alu fo I le anga nuu le leto e malu I loutou mota. Le ala leo le so. Whaalfitu e leto e osa mātou upu. Peio na mātou whai atu. Pa ia o sanga me uta e tu mau. Wa leo li po ia I upu o le tātou Itumalo. O uma na mātou whailoa I Aana Alofi a toa uma. O ai ainga taulangi, ainga sa tuala, ainga o mawaenga. O ainga tupu o sa moa, e tausi tele ai, tausi tele ape matutuila. Tai nane leo moenga o leo waitu mua. Mātou whapelea, ua mawai atu vasa o tātou upu. Langa ele mawhaina tu ua le tātou vātausi. Ma le vata pui o sa moa o le atu ua umana tu matamanga. O tātou tu ia maanga, pe a tātou whesila whai tai au whapenei.
Ai whaafitai lingalinga lau pule lea. Pa ia fo ia wale, e te lainga mal whaatupu manatu. Awa tango ia ena, ia maa lole on sai. O mana whai ta upu, e te sawe lango a whamasanga lea. Pa moe moe nā ma le tai au le nei o le tātou whilo inga. La whailo leo, e whai mawhonga tau mo moli, o le ainga o le whātua tua i le tua sa mo utasi. Moli atua ilo mātou whaafitai tele le tātou i tu malo, i o na tupu, mo na mo na tapa au, mo na whale Upolu. Tainane foi le paia o le tu malo i sau whainga, whale tu matausi. Sa o au matamaitai i se ia o ia tātou whanau pele. Fia mai le fionga le whonga whitalai, tainane le lua se fulu i tu malo na to toe le tātou vaenga whai. Ma le tolu se fulu tasio i tu malo fau whirwhiria, wo mai se i toe pou le maota o le atunu. Pa mauluru atu a Aana Alofi no me le wha. O mea o tutupu leo langa ua mātou whi upua i le ala. O mātou mau ese le whaasolonga ele i umma le no inga. Pa mauluru atu. Asu atu vai malu i puenga. Aisea o i nei fo i le tātou i tu malo na tātou whai upuai. Mātou wō ai. Mātou mau ese me tō susulu. Ui o lea, a whai loa ua le maua se tasi tia whau, fo i mai ngei whonga le whatu. Fo i mai nei le malatia, fo i mai nei malae tausi le tu malo. A wao le mātou teletonunga, o i nei, e mawai le tonu mo tai au. Le ala lea le paio le tu malo, o le o mai le nā le ainga o le whatu tua i le tua sa mawatasi. E le to e tausa ili so tātou wala i malo, pe to e fofola se fala. O le tātou i tu malo, o suli moni ma suli wha vai o le ainga. O lautau sui na tātou wofa atasi sui e le malo. E le o to e nā ma se laina. O tātou na tātou tutu wha atasi, maua le whainu mela na wha atu o le malo. E ui le whe ese inga le teimi muri ane. Na tau le tātou a venga mo Samoa. E ui lawe le i umare no fo inga, au le mātou talitanunga, o le malo wha awau. O le ala le pai o le tātou i tu malo, a Aana Alofi no me le wha, o le wheloa inga le tai au le nei, o le wheofo inga wha le ainga. Le ua mātou o mai, a watu se manatu wa uma na toe pou ma whai. O ani mea na le lei le tātou whātau sanga le na whai nei vi ia le tua. O ani mea wa whai wa uma whaafetai le li. O ani mea na whai e le uma o no sai. O ani mea le i whai e le uma le whai aso le tua. Ai ai le tai au le nei. Tai au fo le nei o le tai au le sairi ngā manongi. O le tai au le mai alau tautou wha. O la leisi mea tātou te sāba vali iei. A Aana Alofi no me le wha. O la leisi me whai le si lima tau sanga le lumanai. O ani me le lein tātou whaia. O ani me nao ngā mo Samoa. O ani me nao ngā mo le Kalesia. Tātou fusi whatasi leo whau o malo. Ma whau le tātou i tū malo mo le lumanai. Leo sao nol whawhenga. E le nao le pau lea o suli o lo tapena mo le whainga whiwhiringa Samoa. E leo nisi fo isi vaenga whau whai. E tātou te ainga umalawa. A le mātou mau ma le manatu, ona o tātou. Tā tātou miritino o whaiwhea ngainga whatasi. O le ala leo le mātou o mai le so. Ai mātou te le inga ngana se upu e tasi e whola sia le tātou o navatau. E mo mua ona mātou whatu lou o wāle la ngia o le tātou o whio anganei. Ona o le afianga o le nei whaamai tū ngā ua tātou wa afia i le teimine nei. O le maua e tō lua alo le tātou i tū malo. Le wa afia i le whaamai o pōna iwi ua maua nei ala. Talu le whasi silanga o le ua mai le soifo maloloina. O mātou manatu ai o le ata muli sa mātou upu a ngā i le anavatau.
Ai ta tauna whai mua se fesosoani le mata upure nei. Ona ua afia le tunu atoa. E tātou te leto e whia manatua le taimi o le misela. Le anga se lau mo na tupu walo le tunu una whano ai. A le wa mata na pea le whainu mela. O tala whiunga le mato mai ana alofi no me le whaatalofa. E lua alo ma whanau a le tato Itumalo le wafia. Wa mato manatu ai. E ave le whaamomua le meta tau le whaamomua. Mato mai se taimi sa unoa le lifo mai. E a vatu se folo sanga fautuanga whamanatu. I tato Itumalo. Ina yo tato tutu whaatasi e li o le pui puinga o le sosolo le whaamai le usau. E yeilo nei tūma le ale. Ina nei tato momoe e tato wheala nei. Ua toa tele nisi alo ma whanau o loa afia. Mato manatu e te tau na whaile whaamua. E toa lima alo le tunu u lewa maua ua whanau soifua. Toa lua i nei tasi anoa maa lua, malesi toa lua i vaimoso, malesi toa tasi. O le tai au nei, fio tuaile fionga le sui te whono le tātou ainga, ma sui o le ainga, na whiriwhiria, e mo moli le ao so soani mo ainga nei e toa lima, le a afia i te whalabelabe. E a afia ai ma alom whanau e toa lua, o le tātou Itumalo nei. Au mato manatu, e te tau pēna whaile pui puinga mo tātou lava. I le awala tātou te tutu whātasi ai le whaamamao ta whawhale, ta pēna tūlanga o lo tufu ai namu, ma whaile tu alalo i le tina pēa whapea ua maua fianga o le mea te tau o na fo ia vave le nei whamai. Mato manatu ai le paia ma le mamalu o le tātou Itumalo, o i tu waso whape nei, e tātia il porkiki. Ai atu tupu lofa fitauli, o na tātou o mai whaatasi lea i le afu e tasi. E la vea i le atunu. A tonu o se taimi, o mai se fesosoani al soifua maloloina. A o mato manatu, a o mato solia le Itumalo i le nei aso. E mo moli mai se fesosoani e a mata i fesosoani la vea i mo le tato Itumalo. Tai au nei, o leo o tau sisila mai luma i. O leo mato momoli na maina leono se lau mo na tupu o vaila au. E mawhai ai o na tufa i na atu i a inga ua afia. Ai mai se mea tinei ai namu, ai mai se ta i namu ma me uma e a mata ili tātou ngā luenga la veai mō le tātou Itumalo. O le anganga atoa, tātou tu lai whātasi e pui si o tātou Itumalo. A wā whai tātou te la vevea, e la vevea atu fo i nuu tu oi, ma so solo whaafi e le whaamai e peifo na tātou le mana na mia. E peo na tātou iai le taimi o le misela. A pēr leo se tala. Le Itumalo pele, e lei seisi mea tātou te fo ia ele mata upure nei. A o maua le mātou wa manoa na o na mātou tātā longo ma se whau, ma vatu le tua lalo, wha al soifua malo loina, ma vatu le tua lalo le pule ma malu ali in whaipule, i le tūlanga tātou te fo ia ai le so solo le nei whamai. O manatu lau whionga le li whamai, ai ono? Ia, o le whionga le tamasao ia ai ono o wal tātou Itumalo foi. O le sunga le li pesa e whamai, tau se i whai sana upu, whalai au na sana upu whau tua, i le tātou Itumalo, o na whasolo e leo tātou pukalame. E whātalo whātu le mamalu o tātou Itumalo. La leo o sau leo i pa ia mamalu o mon paelango nei tai au. A e whaftai atu le tai whono. O vaenga whaapu whai mo nei awa no tā ua. E tau wai o na whaisa wholasanga ma tau tala noa. E winga wha mai leo o pesi tono o tātou atunu. Peon tol silfia, wa ova ma le lua afe tau se lau tangata o maua le wha mai. Ai atone e leo pe ova tulunga ma le lima afe. Wai to telo tātou e mamai nofo le whale me inu le Panadol. Ai o lea o tō ilo nei e tō lima le whanau lea o male liu.
A tātou le whaisa ngā ruenga le teimili nei, rono winga e aru pe iluma le wha mai lea, ma toe maari liwa e fo ingisi o tātou whanau. O lale mea tauna whai. Tātou te peina, ia mea lai tu ufua pe whanau wai namu. Ma se ngā ruenga ngā tātou whai a whaatasi tono tātou Itumalo. Tātou wō, wha mamata si o manga. Vai uma tingi whaunga, tingi apa, tingi popo, ma mea uma o lai tu ufua i namu, ma le whala fo i lea whala te o whale. Wha mole o nae lepa i nale vai le tu ufua i fo i namu. Tātou whioswani e wha maha o mali si o manga, ma se mea tātou ngā lue whaatasi ai. Ia o leisi mea, o le whanga ina o namu, ia o lai wha solo mani ngā renga soi fo marolo ina. Ai le ma whaina whanga ina o ma soi fo marolo ina, ia lawa ma maota tai tasi. O lawa o mga whanga ia e namu whale a onga. Ia manisi lava whale o whongeo tālu sanga i le soi fo marolo ina. Ai le ma whaina whanga o ma whale le Itumalo. O le mela na i te taua ia le pui i lo le tonga fitinga. Tātou o e wha ma mal si o manga. Ia ma leisi mea, e tau, mangtua fwoi wha mai nei, o le e laku le namu lea e iau o uma na tui le vai rasi. A mai le tangata le mai, a e u pe tui fwoi tangata la lea e le o mai. Pe pise e wha pena. Alo nuinga, e ma whaina u le namu le tasi lea wa Gariina le vai rasi lea. Ma u mai tangata la ainga e poe tasi. Nuinga, e ma whainga ma mai u mai tangata la ainga le poe tasi. Ia, ai mangtuala a tele le vai rasi, manamu lea e whea ia le vai rasi le tono le Itumalo. Nono winga lai, to tele fo e mwhain mawai. Aua la ne i uina o e se namu, winga taunga whao ngangi ofu lima o omi, mangi ofu fo i le, pui ai aua e aia pe ua o e namu. Ia mwhao ngā whanga fo i e whanga mo spray. E taunga whai fo le aua ne i tū pe u o e le namu. Ia nisi nā pui ngā mwhaina whai. Ia ma lea la wa tau noa tai fono, lewa la tu whātu i tai namu. Whao ngā tai namu e momoe i le pō pe a whape tele le namu. Ia mea nai pupu e tātou e oal maua e le whaunga i uina tātou le namu. Ia ma lesi mea, a mai la le whanau, wa le whanau le vulnerable group, lea po nisi lava o tātou, e maua lo le fiva ti ngā le ulu, ti ngā mata whaasuati. Yo nisi ngā o symptoms po a unga o ngase lea lono winga. E tauna ave vave le tamai titi le whale mai. Awala lo mia le whale, awala fo ina le whale, ma laula au ese whaia, wha mole. Ave le tamai titi e vai le fo mai pe ave le whale mai, e vai vave. E ma whai ana wha inu lau esi po a lava vai ke mna e wha inu, i tōna le whale mai. Ai te taunga ave le tamai titi, vave le whale mai, ina auane e mai maule olo tātou whanau. Mela ne te tau lawang tātou ngā lue whaatasi ia sefe ia soi fua tātou tangata e whapena soi fua tātou whanau. Ia mara whaalo lawa lau whionga. O le sosoani le so. O le sosoani la baia mai le ainga o le whatuatua i le atua sa mo utasi. O i le tātou Itumalo, o le mafua anga tonu wā lea na nau wai le tātou ainga, e whai me nei o whono whabae. O i le amatanga e mawhai ai o na ngā ioi le malo i le awala sili o na televave, i Itumalo umalava, pe atu tupu mai whale belabe. O le tātou Itumalo, o le iailo na whono whabae, o uma foi na ave i tino i tupe whaawau ai ati na e mga luenga te tele i so se taimi. A tu tupu mai lani whaalawe lave whapenei o le tatou whono whawae. E te tauna tū lai e whaile fsosoani mo tātou li melea. A ua mātou wa matamea, le anga o lewa se e se tō susuru ma le tātou ainga, o le awala le tu watu i le a ao le tātou sui tau wā i awhamasanga, o lana ngā luenga le wa aita maiti po ai le a fia, ma avere sosoani i lima pito siri na manau mia. O le ala lea tātou Itumalo i o tō manatua. O la le tātou upu na whai ina o tā pena le tātou wa anofo inga nei. O la le tātou me whai mo Samoa. Ati na ele tunu.
Na leina mafua na fail tatou poloketi miliona. Whaafena wha mau popol poloketi miliona. Whai fono wha vai Itumalo uma o Samoa. A mau tūro na ofisa. Whai lon taitei fono. Whai ona sui sfulmari wha. Iai mwha whea ngainga. Iai uma matangata ore nuu. E o mea sea lau pule. Ma whai le tonu mautu. Tato Itumalo e le tau wa ia lau pua tama whai ngā. O nai nā le tō whāma le whautautanga. Leanga o outou. No outou whiri le tātou tofi. Whiri le taitei whono ma sui le tātou komiti o le whono whawae. Sila la I teimi whapēnei. E le mawhai no marisoi fua mālolo ina le teimi nei wha sopo ma le tunu. O re ngai ngoinga wawe. Na longo lava o taitei whono e lima sūtasi o Samoa. Whono tapena whaatau me uma. Tasi le teimi e whaatino uma il tong fiti. A ele whaatalitali se ilonga o marisoi fua mālolo ina e whanga umal tātou Itumalo. Peta pena lapata inga per saunonga len saunone iai le sunga le lifo mai. O le fatu le nā, o le whaatatianga, o le porkalame mautu, ia iai fono whaavae e tua iai le Itumalo. Ia leu tātou whateita. Tātou Itumalo na tātou wa mata le miliona tā la. O le nai o tau wa au mo tau fina ngalo pesa whaapewhea na whaatino le tātou poloketi le nā. Pesa iai se au ngā, po le afo le tūlango ni mea na whai, na iu le leivi ia le tua. O ani mea le I whaataunu ina, tātou tā pena mo le teimine nei. O leo tātou tue tā pena mo le rumanai, po la tātou me whai. A whai e le I lava, o le teimine nei tātou tale noa ai. A whai na whai ni ati na e whale tonu, o le teimine nei tātou te tale noa ai. A whai na whai e le uma, o le teimine nei tātou te whasoa ai. A le malama anga lava ma ia manino, le tātou Itumalo, o le poloketi le nei, o le poloketi o le nei au nā tupulanga. A wafo I le foto a tātou wo I se teimi ua maua, se mea tu lima sao I lima o le atunu. Tu lou lava, o te tau tala lava ua lo Itumalo. Fato a maua se mea whainga luenga sa le maua mua. O se sapelu, o se whaila, o se whangavao, o se iliafi. O se mo vao, o ati nae, o mea uma. Tātou Itumalo te le tau whai atu. O le nai o tau wa ao le tali o le tātou poloketi I le miliona tala. O fuafua le tātou vaenga whau whai ma le tātou ainga a whai e manuia le tau mawhainga mo le nofo inga fau. O le asi il tau miliona I le 2 miliona tala. E pēngo no whaiata, e le whaataua le tō whāle Itumalo le tupi. Ai o tō manutua le mene nei, o nei e whauai tai au. O nei tātou te fuafua ai po lali si la sanga mō tātou whanau e le I whananau mai, ma whanau le uwheola mai le teimine nei. O te talitonu e le aise tuli inga e le io o iei lau tō whasoa. Te lofa wo o I whawhengainga mga luenga, tiu te whale e ka le sia o whai, wharkomiti, piria o ngā tamaiti, ma mea uma o te talitonu, o whaasopo le tātou poloketi. A le mātou wa ai mo le whaalau te leina, ma le whaale leia atili, tauna si I tātou paketi. O le naua ina le tātou pepa le wawatu, o le pepa fo le nana tuwhai nātu le luafe lusu tasi. O le a le tātou me whai, e se ai tātou mga ingoinga na whai mua. O le tali le nā mai. Ave le fesosoani I lima o e pito I sili na mana o mia le fesosoani. O ai tangata lauteli. Sa umai lawa I lunga le ainga ta mati nā whanau, whawhengainga Itumalo atoa lea ua tātou whatino. Ia ili tae au maleaso. Paula valeo le tua lalo. Tātou Itumalo o le lelei, lufi me lelei ma le manuia o le tātou poloketi. O nai le pule mamalu a li imwhai pule. Tātou Itumalo le si Itumalo e watu pela o tua lalo. Lango tātou le si Itumalo e le ise ofisa. Sira mamao a Aana Alofi no me le wha, au tō vai a Samoa atoa.
ua mautu ofisa, mautu lau whainga luenga, mautu me umai a ngai e tu iei Itumalo, a le mautu le whaavai, e tau te osa memea ia whapea. Nā le valvarusia o le whau, ma le whau tautanga te tau, nā ala no whapea, ai longa i moi, ai longa i taunu, ai longa i se me whai, le au tau tino atu. E ui ina le uma le tātou poloketi i le 5 tausanga, 3 miliona na ua i utou ao. To e 2 miliona le i alu i fafo, ai sea, o matou mau ese. Ai ono sa, o le ala whai atu le mea fau le ia tātou, 2 miliona i le tausanga. A whai atu a walu suanga le matele i le tau whama le whau tautanga le whilinga le tātou Itumalo. Ai tu lai mai a whamasanga leone lea. E 2 miliona le tausanga, 5 tausanga, se 10 miliona le tupe al tātou Itumalo. Aana Alofi umelfa vi ia le atua. Au tautou manatu i teimi o tātou matua le la lango le tisa, talo whae. Ta lato maua ia mea o tātou maua le teimi nei. O le tali e le ai. Ao whena mauai, wha whena maua. O tātou matua. O tautua ana o i tia whau. Si sila i nei. Tau a tau le whongwhitalai. A whamsanga whatu lea tatia i. Lea lango maui i. Tai nane isi minista matulanga tofi umol tātou Itumalo. O lea, o le latou whaiva lea sa whai. Lea ua tātou ae le taimine nei tātou Itumalo. E nono winga, le te tau o nau tātou whata mala iai. Tō suru si wewa, e le ngalo. Aisea, toa manu nau le Itumalo. Na tau a vea le tātou tō. Le la o ma le tātou taimi. Se 10 miliona a Aana Alofi no me le wha. Se 10 miliona i lesi 5 tausanga. E wha maua lalo le loto. Ai wha pe ane i le tua wha whetai i lo walofa ma lo wanga le lei. Pa ua lea, whai i le lei. Wa ai a o ngā tamaiti. Wa ai mea mana o i wha whengi tau langi ma le ka le sia ma mea. Va ai polo keti tfatavili to maua i stupe va ai me uma ma le teu nga fa tail tato teu nga ai fa fe tail taringa ma lo set le tato taringa ma lo len fainei fa fe tai me uma le ta wiso le mai o to le to te tu manga ala e lo ai tanga mai fa fo ma le mato wo i se vai fa fe tai mo fa matango fiina tau al malai valele le lava tau te puipuia a seta le malo. Ma lau tau vai na ia maru feo ai o le tunu, fafo matutonu ma tau woi sa vai. Leu whail tiuti al jatou whainga malo. Sanga ia e la i o ai o le tai. Tato i tu malo e leo to yeini a mano fe fuli tua inga. Wa mawai aso i o le fina watu fina umai. O le malo mo le lumanai. Le a inga o le whatua tua i le atua sa ma o tasi. E tu fatasi. Tu fatasi le malo ma le kalesia. Tu fatasi le malo ma le pule mamalu ali in fai pule. O na alo lea, o na taunu ula leo sa moa i le mele lei. Wa uma so ia o le alua o le malo ia, langol tato i tu malo e le fai ngofie, na e to si fia. E i temi tau te fasa sanga il malo, na e to te si fia i ele ma mea. E fo le temi walu fa sanga le malo fa sanga le ufainga luenga le tua. O le tau tinonga le ainga o le fatu tua i le tua sa ma watasi. E le te tauna to e tupu le mena i le tunu. Tauna tu fa tasi sa moa. E ati na e fa tasi sa moa o le malo o le kalesia ma le atunu o na manuia lo leo tato uma. Le ufail tiuti o le malo tato i tu malo le ufai tiuti. I le lofa o le tua e vatu le mei o to wa au. O ai e fai el tonu. E pule o tau le me fa mua. Sau fa inga pule mamalu ari fai pule mal tau fono va vai.
Malau tau tai whono fau tau te whiriwhiria e sau whai whono whawai lea. Ona le pine lea, ona manuia a toa le tu malo i ona mana onga ese ese. O le whatala ula nā. O tātou ati na e mo ainga, ua mato manatu e te tau o na whaile ngā luenga le lei, mo ainga, tonu o tātou atanu. Tamā, tina, whanau. O ina, o le talito nunga le tātou vaianga whai, a mautu ainga, o mautu le nuu. A mautu le nuu, o mautu le tu malo, ma malu le kalesia. Fufua ai le tātou ploketi ne ta o le ainga manuia. Tau si mai e tātou whanau e le i whananau mai i le lalolangi le nei, e tau ai na wala au i ai le tua. E taua mai le to ala whanau, e tau i le tunga mau. E mai tanga lo le tina i le afua funga no ngase i se tamaititi fau, a matalo ina o na vaai e le tātou whainga malo fau. Wa ai fuala na fo mai, to e talafua na vai. Tamaititi fau. Mo le iwa masina. Mo le iwa masina. O le awa ai fo le tātou whainga malo i tuenga o loa ese whao ngai tina i teimi o maitanga. Le anga o tau tina i ei tu lau lava i ei o loa tau te whao ngai na tu lau lava. Nā tau te sirfia. E ei foi o loa e whao ngā mo le teimi tu ese i nai nā petini o pepe ma. Wa uma meta pena o mai le whanau o le tamatiti fau. O le a whaapa u tiute, whaapa u ma le GST o loa ia ma whaio na ngā whatauri maina e se tina. O le pepe fonga lea le whape whanau. O nā mata lo le i nā le tātou tausinga, o le al tausinga e whai, pe a whanau. E ta tau na va ai le leile pepe lea ia pui pui mai wha mai. Leo tātou vai wha mai lea. Talo whae ina i whanau maali liu. Masalo te leiloa ai manatu ia masalo o tui pui pui po leisi mea leisi tu. Al tua lalo al tātou ainga. Va ai le tolu tau sanga mua mua e whai tui pui pui o tamaiti. E ala na maafua na whai tui pui pui. Ta pena mo mua lo na pepa whanau. Ta pena lo na pepa paptema lo na pepa baptiso. Ia maisi pepa o tau whamanianga isi e kalesia. Ona avelo le ia i o le lua se lauta la il tamatiti fau lea. Ta pena ime na. Lua se lauta la e avele tina e ta pena ilo na pepa whanau. Ma mea uma ma ta penanga mo le tamatiti fau lea. Wha solo ilo no langa se ia ulia le tolu tau sanga. I tono le tolu tau sanga lea, le a whai le fsosani mo le tamititi, e ta i se lauta la le masina. E lua wina, tau sanga mo lua, sulua masina, a whelua se lau. Tau sanga lona lua, sulua masina, a whelua se lau. Tau sanga lona tolu, sulua masina, a whelua se lau. Tolu a whe ono se lau le whamanianga mo le pepe fau. Tui ai ma le lua se lauta lau le whamanianga. Tolu a whe bahu se lau. O le lio li oma le a tātou tumano. Le wauto vai whamai le usau. Ia mauti noa e umane le tolu tau sanga le tamititi lea. Wa umana whaion tui pui pui. Mi sela po ngā iwi o a tui. O lona winga ele te tau na toe ngase se pepe. I le tūlanga o loo whaasolo ai mea uma. Ma ele ai se pepe ele maua whamanuianga. Anga le whaua o fo ele sinu se pepa whaase se le tala. Se iwana ngā pepe whaitai tō lua o tina whato a whai. E se. Na ala na mato apua i atu. Sila o tau. O le wha kerisiano. Ia whaapa ia le tina ma le pepe whau. Aua ne o tātou tu whaua pēle mea le o le tō whale o tātou whanau teimi. Tu lau lava, na e tau te sira fia le tu spaia. O se whanau mai i tu langa e le tāle whenga, i taun whaid waptisonga, taun whaid waptema, taun whaid whamanuianga e whamamā o mai mea e le whapewhatu sa fia atua.
ai o mea nana ta pena e tātou matua mo tātou. So se pepe whanau mai se ainga, e ave lava le whalesa, e whai e whai au papi songa, po le papi te maina, ia po le whamanuianga. Lona winga e a fia tina uma, ai avatu ai male au, tātou whanau laiti, ia o tau alo whangia. Loutou wola tuputupu ae, e tau na whama maina, tātou uma e meise whanau i e maua. O lona winga, e maua uma lava whamaunianga mō se pepe fau e whanau mai. Tolu tau sanga. Tolu tau sanga na tuo le pepe lea, o na saungi rola ia e savali i tūlanga tau a onga. O manatu le tātou vaianga whau whai to e whamalosia a onga a mata. O te iloa ia ia o ngā amata i tono le tātou i Itumalo, e fia o ngā amata le tātou i Itumalo. E fia, e rua. Tātou i Itumalo, o e matuatu e tapu e tatoa o ngā amata ia. Tua lalo nā. O leo whai e le tātou whai ngā mālor so soani, e o ngā fua umatamaiti le o ngā amata. E te tongi malo pai a oma mua o ngā amata. E le te tongi e lupo le tu malo pai a oma. E tongi na tatu malo. E whai fua mea ai a tamaiti i le a o ngā amata. A tongi e lupo lea. A leu masasalo. Ne vai ngā toma. Pe moi, pe le taunu. Tātou Itumalo ua tā pena. Ua tā pena le tātou vaenga whau whai, whātau nuu me ia mō alom whanau tai tolu tau sanga. Nāla na māfua na tuu tolu tau sanga. O le afe aso mua i o le soifuanga o le tamititi, tā ua tele molo na soifua maloloina. Na te iloa ila ngona mea, na te iloa wa aitu langa o le sisio manga, whaalongo le leo le tamā, whaalongo le leo le tina. A le tatalo le whātau anau le teimine nei, iau tau mantua. Tātou a o ngā amata, talun tātou whiola mai, o ai, o le whaiwhiau. A o ngā sa, a o ngā whaiwhiau. Lea lala mai le tala lea. O ina whaia oe? O ina whaia oe? Te kau hana mea. O ina papa, puna mai ea, tātou Itumalo, o mea nan tātou whiola mai ai o o tātou. Tāu pisisili, tala tu spaia, numena, o ain tātou poto ai. Lea lala me lau whenga luenga. Au mātou manatu sei tau whaasolo muri lai, titi ai tua. Lea o a onga o ta maiti a o ngā amata e tā ua. E le ngata ina o ao i le poto salalau. Ai whaasisiri ai na o a o le tama e tusa mo na ala. Whai tau i eltu spaia, lau i ai salamo. Nā e tau te loa tātou salamo o iova lau leo ma moe o ia. A mo ia le tangata i le savali, whaasangai o mata i maunga. O amena, tātou wa o a o uma mai whawhenga inga tau langi lea leina mafua o na tū mau tātou whātua tua i le tua. O a o ngā mata la, Itumalo Aana Alofi no malawha, to eo umai upongi tātou o ngā mata. Langai vai alme leis o se aonga, e tumu tina i whale aonga o whanga la tau whanau. O le mele la tātou whaia, e whai whātasi uma me ai e tamaiti. O le ata pena le whano whaavae, le whale ai mo tamaiti. Ta pena le umukuka, ta pena me umai kuka i me ai e tamaiti. O le ata pena uma le whono whaavae, whale ai, lau no fōa spuni nei fitui, ipu inu, ipu ai, ipu ti, o aipu, whai. Ono i wholola i o mātua, komiti o aonga, ma le whono whaavae, o le tau ngā luenga, wa ai mea ia. Whai le awala, to tō talo, to tō mea ano, au tawha uma masao le tātou sao i to tonu, e ngā osi, whaatasi, tau mafa mō tamaiti au.
E le tau o mai le malo e tau lau mai nisi mea ai mai se si mea. A fifio ifo o tau e ta pena mea tau mafa mo alo mo whanau le tatu i Itumalo. A lai whatupe me le malo, lal tupe. E o mai tau 2 miliona. Fai ia mautu o le upu a leo te tutu iai. Ai sea, e umatu tatou. Ai awa i mai lava tu pulanga o la lobaoa e wha solo umalmelea. O ai lava e whanau tai au, tasi rua tolu tausanga e sau wha i tatou wa onga amata i e lua. A leo maua le abanoa e ngā lulu e whaatasi ai le Itumalo o le mafutanga tama matina, mafutanga le aonga i am whono whawae. O tātou pule nuu masui tina, o loutou to finga lela iai, tau te leto e o i pia le mtanga luenga o tina mta mai tak. O le autou mai uma tau te whainga luenga i lalo le tātou whono whawae. E leto e ao ia na i tau pisara i tau tau kuloga o tau maluenga na whauao whaupō. Firi o tau e le Itumalo, ina ia manuia le Itumalo. O lewa i le whono whawae le tupe, whai umai mea uma o maila i o tau e lango le whono whawae. Ai o la tolu whai wasi singa, tato me masani, ele ni mea whau. Tato me masani, pau ala mea ole ngāru lue whatasi. O nai au tau to tongi ia na mato atu i tonu, tau se lau lima sifu, lewa na mato atu si, le lua se lau tala, tolu se lau tala. Le lau wa fua, e toi si au tau tongi, i le wha se lau tala le lua vai aso. Sui tina, ma sui tama. O lona winga, e le te tau o na tautu e tu lau lava, la ngai eisi pule nuu, e le whaatinoa le ia la tau tiute. Ai tau lea ngai nai le ngā luenga te le, o lai whai eisi pule nuu. Wa aliali le mena na, o whaasanga tau le pule nuu ma le sui tina le whono whawai. E le te tau na tupu le mena na. Ona e mafua mai, e o i tailo ofisa o tinamata mai ta, ia se voi le si whakongunga le whai mai ei. Tasi al mea na iei le leo le Itumalo. Le leo le ra avea mwhai pule, te whono le nā. Ma le komiti e to asfuru ma le wha. Ia, wha malo le tātou komiti, po ai lava na komiti. Ia, wha malo i lau tau ngā luenga. A mai anei o whiri tātou whai ngā malo fau. Pule o tau, wai toi whiri foi o tau lesi komiti fau. Au ane ngalo, ia pāleni i whai numela. A mai tangata wha maoni, a mai tangata lo iel to mai, va ai o lai ia vano whai whi au i to tono o le komiti o le whono wha mai. Tau wana iel wha wau tua lea. Ia, ma wha pe ai, o le asi i to tongi o le au komiti o le whono wha mai, mai le tolu se lautala, i le wha se lautala in masina. E leo se komiti i tulonga e whao malo ai sesi. O le komiti ngā rurue. E fia pule nu o le tātou Itumalo fia sui tina wha. Lima. Se fulu. Tātou Itumalo se fulu sui fau o le tau whono wha vaire la wha popo. Ono na winga, se fulu wha mua, se fulu lusu wha, ma le toa tolu ale ofisa o le whono, ofisa o le whono, ma le ofisa o le whono wha vai, le ono winga lua se fulu ma le fitu. Le au whai ngā luenga whau o le tātou Itumalo, le la whai ngā luenga o mai lalo o le whono whawai. O tau si sila la le mea nau ngani e le fast e wha mautu whono whawai. Ona o teimi ma aso whapenei. O le ale me mana o mia le ka le sia wa tupu se whae, velave mana e whai loa. Le utatia le tau 2 miliona poloketi tausanga atoa. O a mea tutupu whaafosei ni mala whare nā tula, ni mea whaafosei pe o le wha mai leu tatu te renoa le tae ole nei. Whono al komiti, whai le tonu mane nuu, whai le la vea. Tau te leto e whaatali to e watu se tārsanga ia ai, ma pai, ma la whai, pe watu se si mea e le e ai. Tātou Itumalo le mele nei na nau ai le ainga whatu tua i le tua sa mo tasi. Au mai le ofisa tu to tonu le malo i nei.
Itumalo uma 5 sultasi o Samoa. Aisea, e ati na e Samoa i le taimi e tasi. O le mea le lei nei ana Alofi no me le wha le lei fale alupo le lei e lei pata. O wafo e lela tofu lava le Itumalo malana 2 miliona le tausanga. Malana se 10 miliona le 5 tausanga. Kamusino ane o tau. Peva mata o tau ui e whai atu. E peo no whai atu. A tupu se wha lawe lawe tai au. E wha atali se i o maile malo na e tō sifia. A fifi o ifo le tato Itumalo. O ifo le tato whono wha vai. O ifo pure nu, o ifo suiti nā. Whai le wha fita au li sort out uma mea. Tau te leto e wha atali. Anda usa noa ai ono. E tau te wha atali se i o maile le soifo malo lo ina e whangatato. Lewa mai tau spray. Ono se lau mon tupu spray tofu le ainga man me alu tangata i whanga loan whale. Mo moe i whasunamu ma meia wala o mai. Ana uia e le opo le Itumalo. O le teimi tonu lana na o le whono whawae. Whao ngā tupe na e toe. Whai ele la vea i mo le whaavela vele utupu. Ole whaamala manga le nā ina ia manino ma mala malama. Langa lai whai mai isi vaenga whao whai. O la me o toi whai ei nei me o whono whawai. Lan me whai ei le tuatu rotu pe i o tō 5. Aana Alofi no me le wha o le mele nata o le manatu mo tai ao. Pa ua le me mana o ai o le ai. Ai uma, moe. A lan me le whatavel vale atu. E tu watu le upenga i o tō wa ao. Tau te wha ngota. Uma leo langa nei o pasi le upenga. Ia ao le whanau i whaawau tātou watina e. O le wha moe ola le nā. Awane i tātou mana na o le ia. Tātou nau le upena i tamaiti ma tangata i le i whanau mai. Uma le tolu tau sanga le pepe fau leu whanau. Savali loa i lunga isi a onga. Primary, secondary, kolisi. Whamanianga na te maua. E a onga fua. Tongi fua whai a onga. Matau mawhafua. Wa uma whea, uma lei te tono le tātou Itumalo. O le mea whona nai whai. Whai le lei canteen le lei e ofi o maita maiti a onga i teimi o malolonga. Whai le lei i matuata pena, tasi le teimi whai le lei, a ma ona le tamititi u ma ona le mawhawhau. Ai a ngau i le manawa le tamititi, ia nai tau te sirfia. O le tūlanga le nā e matua wha manino. Mai le primary, secondary, kolisi, ia, o te le iloa pe fiani na ia onga wha pena le tatua onga. O ifola i e ta pena. O le iei to miti o onga. Ai o te moli maua tua ulanga la fo tupu ilo Itumalo. E iei komiti le lei. Ai ei foi komiti matua wha le tonu lava. O fua le tatou whainga malo. E mai uma mal komiti o aonga i le whono whawai e ngā lurue whaatasi o wame tau aonga. E taini, o ai aina o rumua miliona, i whainga o ngā o whale aonga, aisea, e le o alu le tupere mai le malo, mantua. Milane nei, e le to e eise se whea loro whai i. O la atoe whātu langa le leile tātou Common Grant lea. Ma i o le leile mea tauna alu i tupe ina ia le lei whale a onga umo le tunu. Aua nei toi alu toi whapea wa tua onga waleini paipa waleini vai. Te leo a onga le temi nei ua pēle paipa ua ta apeta maiti ua pēle paua. Whātau le stand pai paua le a onga ia. Whaita ne vai mwhaipa mu vai pēle paua pēle paipa. O lai wha aua o ngā tamaiti. Aua nei toa iaise me tasi leo whai atu. Se 10 miliona i le 5 tausanga. There is no excuse to blow whaperetani atu. Lono winga o le nai o toa ao le tupe e wha atino mai le leo menei. Tele na inisio matua e vilia te ulauli wha molo matua whai le stala. E le te taunto e whai ani le stala o aonga. Tamaiti.
La pele stala ke ta mai kina uma tu pele fai umai me uma. To tongi piri o fai a onga, to tongi fai a onga fai me ia ta mai ti ele ta tau na to ia na tupe. Le la tato wo to te fa lango uma I o I tato fono fa vai e fai ele fa le lenga ma le fa matango fiina o potua onga. Uma le aonga le tamatiti le tato tausi mai le tolu tausanga. Anga I le universite. Au te loa e le ai se Itumalo e le ini tama whanau e o le universite. Ma o le fatu le nao tato matua. Tato te nau uma ina ia o tato whanau. O ia inisi nei to fono whawai. O ia inisi o tato whatasinga nei o le foresight fono whawai. Sa to tongi piri o universite. Ya, mas tato pati sisila universite. Ua maua so soani ia o universite sale maua mua. O lona winga. Ele te tau na toi le pasis tamatiti pe le wha au uas tamatiti. O le ua maua le soani mo le Itumalo. A uma mai la le tato universite ua maua. Na saurolo le tamatiti le alusu ele na ngā luenga. O le mea mua le la fai el tato fai ngā malo pe atu le mai si I tongi a mata. Ngā luenga le whanau. Tato watu I tonu na le tolu ta la fitu lima. Tato atu lo si I whata la. Fa moe moe le iai, a tātou tau nui tonu, ono tā la le tu la. E iai te maiti e o e whai ngā luenga, me alato e whai alato pisinisi, ma lato watinae, ma me uma e atinae lo lato soifua, la whau ta pena le malo. 5 miliona e o iai tangata whatoa a mata pisinisi la aiti. 5 miliona, e se 4 miliona tausanga. E mawhai ona e alu I lau fono whawae, whaasino I eime nau lau wati na e whalenu. Si sila al tato Itumalo me le luma whale le ala tele lea. E fia se lau wafeta vale le aso, rutu whaitu la. E le aise mea tu urumo le awala e le taulia. Po mea mata, po mea taulima, po ula, po mea ai, po mea vela, po e alu uma. Nono winga, e ta tauna ave leva no yalom whanau fi naulo lato mawau whale ainga whai mea vela pasavadi o a uma a ua maua leva no e mawel tupe mal tato whono whawae ale ai o whawasenga al tato malo 5 miliona al tausanga e a ngā I ei lato mo pisinisi fau whato a tau amata whapeu matua al tamalena o ngali universite ia failon to lua failana whanau. O lal me tupu. E toi wha solo mai fo ilana whanau I le mea le tato a mata ma le toltau sanga. The cycle continues. E continue le lungo le cycle lea e whananau mai fo I le whanau le tamtiti le tato tausia. To e alu fo le cycle lea e mai fo lana whanau ma wafua le aonga, ma wafua le mea ai, ma wafua le tongino whai aonga. Ona wha solo mai fo ia o le nā haunga tupulanga lona lua mo le tātou whamoe moe. Iana whasolo I lava leo langa se ia ulia taimi whatapula. A mai leisi vaenga malato na vatau. E ono suloa tau sanga o le tamatiti. Ono whapelo lea. O le tangata ua matu whapelo lea ia o taimi lane u tauno pensione. Aana Alofi no me le wha o lo wono sfu tau sanga. O le taimi malau lau leo lo malosi. E te alua e ngalue mo lo ainga. E te ngalue ina ia tau nuu mea uma e sau alo taimi e te matua ai. Ai ua vave fia makua. Ona sur 5 tausanga. O le mele sa tātou sau e nei fia tausanga. 5 lo tausanga. Whai ua eli taia. Le wa sui, le la sui pe fa peta te ton e te leto e li taia lo 5. Fa to e li taia apa e ono 5. Ai sea ave le ava no ke malo. Fa ia o leo tau si mai o tangatana o leo uma kwa sioki le ko kalu fa malo lo ngaka.
tu le avanoa e mai latou a whai a onga ma tangata fō mai, tausi mai ma tangata tau tua le tunu. Ave le avanoa. From 55 to 65 years old, whatoa e li tai alole ina. Ia, a ora rau tausanga le ono sifur tausanga. E mau voi lau whamanuanga te amataina e matua. E vai fua lau fō mai, matala fua au vai. Ona suli malo tausanga maua lau whamanuanga. Tato atu I tonu se lau lima sifuru le pensione mai le fia sifuru tausanga. Tato atu losi I le lua se lau tala. Taimine nei ufofua, ono suli malo tausanga si I le tolu se lau tala masina. Lua vaiaso matala, mau siau se lau lima sifuru I le lua vaiaso. O kase tupe ina tele. Tele a te manatua aso foto whainga luenga polingsia. E lela la mailinga linga sa mato whainga luenga polingsia. E sauto tongi talo whai tolus furtala al vaiaso. Hio tau sila le matau tia le mea. A o le tangata whainga luenga a ere o wakaimi, ele se mea, a ere ngofo le traffic po ole henga mawai o wakaimi whakamosa o kupe. Taimine nei, o oe o le pensiona. Ai se lau lima sifuru I lua vaiaso. Se isi sila iei le te leo le whamanuianga leo tato maua. Ona su lima a nga I le fetu sifuru tausanga. Tala loa lau lima se lau tala I le masina. Tala taiko se lau lima sifuru. Lua se lau lima sifuru lua vaiaso. O le pensione le nei. O se matua mea lofa seli na tāua tātou te whai mō tātou mātua tausi. Ta mā, tina mātutua, wā sina lo lato soifua, I le tausi ina o tātou whawhanga wa ai ma teu, lima se lauta la I le masina. Umi whaala lo soifua sa vadi lo le fitu se furu, ana I le valu se fu. E ana pule lo leo le tua po la le sitanga la tue fai. Tātou talo I auria le sino fo inga. Ona tātou fufua la ia. Alfa moe ia fa solo pea le anga ingo fa manuianga. La le teime wala uai le tua a la uatali. O le winga nao le upu. Mai le to ala fa nau a nga I le tuunga mau. Tātou tangata iei mana o ngā tū mau, nā e tau te sila fia, e iei tātou ta māmatina mātua e whananau mai o a whaina. A le pō le vai, noa le vai, pili, papena. Tā tātou atu I tonu ele iei se pensione nei tangata nei. O tō si sila mai, o le tamaitai pule leo mana o ngā tū mau le tunu. Leo o whae e atu nelo na pule siri tātou maftanka. Ua fua le tātou vanga whai a tātou tau nu I te tonu. E si I mai le se lauta la, I le tolu se lauta la. O na wha solo I lava leo whamanianga, e maua fua au vai. Tangata le I mana o ngā tū mau, e tala fua au vai. Vai fua lau fua mai. Ea, ma e malanga fua I va al malo. Pamanuianga na atangata olo iai mana o ngatu mau. Ai lea vea se ai whamanuianga I maua mai le whono whaavai. Awa te tau le whono whaavai na vaai moena, vaai pusa aisa, vaai masinta mea, vaai uma mea mo le tangata lea ngase. Wal mena lau te whaia ui lo tu malo. E vaai whaare lei la tau olo iai mana o ngatu mau o wale, whaamoi moina ole. Tātou wa i o tāta mātua. No tātou I tūmalo. E iei tū langa male ale. Ia, langa wawai atu leo a matana. Tau ma mawhaisi. Mali e po. Wa
sua. Al mele lo tau sami e ri fai le lotu te fia tau sami ke re maonga. Tata Itumalo o le atoanga le na o le forsanga I tu tino fa ale ainga. Ma o te lo foi pawale o mele to te fia fa longolongo iai o le al me mo tatou. O le ale manuia mo tatou. O le ale me manuia ele kalesia. Le ale manuia ele no. Le me manuia ia inga. Le me manuia ele Itumalo. Le ua folatu. E le ise isi me sili na ele o le tatou ngā lulue puno wai fatasi. Te tatalo atu foi lau whainga luenga te tofi ele atua. Langa te le lau tau sao. O tau si sila le taimine nei, ma tau tia fo lau fasaina. Ma tau tia le saua ina o tinamta mai tai. Ma tau tia fa fita uli wo o mai. Na ona tata longo ma se fau lau tau fatu a inga tausi. Pe o inale li lifa e lo o manatu a o ngā mata. A o le tama tu sa maonala. A wa a matua e le to e tea e se ai lava. O mana nasa vali ma li fale o matai. A o le tu wa o le savali ya o le tautala a o me uma ina ia e ola mai e loa tautua ainga e ola mai sau tautua e alofa al to inga mele na uma o sor kavara ri fafu sau mai fafu e sau role o kau karing ma maule ai pot le kaling or kafia mar so loa ma le ufu ma le nu ona lolea ona fai masasa i le nu u le lumana ai na ona fa pena atu Tāua tātou toi fo I le amatanga. Le foa foanga o tātou whanau ina I o tātou loa le mea e tauna whai. O le autou sirsila I le whalauloina o tātou suita wā. Pa ia malmamalu sa moa lena mātou o mai. Ia o mātou nei o leo tāpena ina leo wā. E luas fulu mātou len toi le tātou wā. Ele o whaapea tua ia tama le ainga o le whātua tua I le tua sa mo utasi. Le ansau noa le tamau ngā luenga. Tai o sau ninga. Te ulu matou wā. Ioe, sila fia ele tua me uma. Na tau mawhai le me ngata ai. Ina ia ua ni toe pa ia lo tamata I lo talima. Mato mau ese. Ai asira le whātua la ngana le autasi. E luas furu le inei whātua tua I le tua sa mo utasi. Se furu lima le si vaenga. Se furu valu le si vaenga. O ai la le i whainu mela te rea ta tauna tau o vela tunu le taimiri nei. Manu e leista to whainga palota. Aia, wa ese le mea o iei whaiunga. Ona ea, wa sa ili le pawa ma le malosi. Le mea tonua le tsau no mai e. Mato whapea loa sa ili I lalo malo. Fo I le tunu. Awa matou. Le tunu. Ole inei. Ole autasi ma le whainu mela tele. O tauna na whiwhiria le tunu e tau ave Samoa. Au matou vai ia ato e whaifo inisi whainga whamsinonga. Wa fia se lau wafe tato whamsinonga wa whai. Fo ilo ia Samoa. Aana Alofi no me le wha. O le ala leo le matou o mai le asore nei. A mai lau tautou wha ma lau tau whau tau tanga. Ma vai taimi sa matou mafutai ma lau tau sui walu ese ma le vang whau whai. Leo matou o mai. Whamsanga se tu rei lunga. Leo, o le tama whanau tātou Itumalo. Mate le itala noa fatasi. Ai na tu topu lopu puanga la inga o vai tu otu. Otu mamasame, lonto lua, lona li. E atu lantale e te au lauli, wa usau te fsosoani. O usau te fsosoani, yo maole patu na ia tua. Upu ia leo te nofo mau tala whamsanga na whai atu. Tātou Itumalo. O leo matou o mai. Le ale tō whā ma le whautautanga, o mea uma ia no wha laua tua, ma vatur tua lalo,
Ma vatu le tautuanga le tātou ainga, e le mawhaina tau nuu. Pe a whai e le a vea a whamsanga mo tō tofi. A maruru koi, e jama tofi e tātou. E le mana ese i nā mala ese i nei. A o tofi nga umalawa, ma tau te whātua tu atu e malu tātou i tū malo i au au. Ai le umal whai aso le li, e iai fo i lau tai au, ai ave lau whaalo alo i lau tua whine. O la au sisina, e au wala nei, tupu mai te mali in whai launga, e tolu se furu ma le tasi fau. Tolu se furu ma le tasi tū malo fau, o lea ua mai e whai whaatasi ringa luenga. E sa pai a wā le tau sinionga sa moa. I le aso rusu riva, te tolu vai aso. Ona sira lo leo sa moa le tatou whainga vilfilinga. Ai le I whaia le mta upulea, o lo ia il tatou le stala. Tatou umai o le ainga fast, o whai tatou le stala, tosi sira me lau le stala lea. O le pepa lea. E a vea I oe ma le stala wha maoni o le tatou ainga fast. E pu e lo wata, o telefoni mo lo wata, ma ua o ma oe, o le nua te sau wai o lo tau sanga whanau, o lo tama, o lo tina, ma lo wata mata ngofi. O le melea, le sa tau whaile malo e whaile tatou tai lima sukala, vo renga kufa e le ropo whewo o iai. Tatou ID, National ID, e le itupu, o lea u whātau nu, el whātau tua I le atua sa ma utasi. E te ona Aso Aana Alofi mo le wha. O tō, suri whakai, ma suri moni mo le aini. Aisea, sa I leila tō suri ana tama o na koe. Roringa, I tana te mana wai pikatea. O whewe lalo lamina nei, e te apiohi, o tato aina mai mo uma mai e tū mama. Lua sukono matahalu. Lua sukono tu papai o le fasti de la langa. Ma sai ni le proposito quattro tanto o lo vai carla le. Na ne sa vali tua e haru ton. Ele tau fisiringia po ai oe wa fo ile wa watu malo ID. Ana lusuta laltong o le la fai fa foi o le tato le stana. O ai le tangata e fia le stala, o lo sao le nā le tātou vanga whai. E pipi I ei lo suafa o oe o le suri whaavae ma le suri moni o le tātou ainga. Ia, o si mai al mai moa ma le sila o le tātou ainga le nei whātua tua I le tua sa mo tasi, a walwhai ngā whiwhiringa sa mo luafe lusunuiva Aukuso. Sawia! Tupatasi o tō ao, tātou whawhiloai sui mai tū mua. Itumalo whaleata mo mua, tātou whawhiloai manu lele ua pare tā sala tali tau tō vale. Apia! Pati mai mo le sui le Itumalo whaleata lua, wa au whalele Mary whawhawina ta eu. Pati mai mo le sui le Itumalo whaleata tolu. Paloa Louis James Towers. Papia! Tato whawhelai le Itumalo whaleata wha. Ale bena ale. Itumalo whaleata mua. Samaina ilisome tulinatala o papa. Pati mai mo sui le Itumalo whaleata lua. Pata Ryan Suka. Pati mai. Tu patasi o tō ao, tātou
mai sau pat tele mole. Talela mona pati mata. O nei, o mata wana ponki. Ta tala na pongi tal tasine le woti. O la le sala la wol pati. Tau mole le manaba o la utapua. Tato banga whai o lo malanga whaatasi mai mal maftanga tina. O mato teito lua, ia mo mato whaletua matausi. O lato umane ia e o mai a tina e langolango. O le lau lea se tu leifo e runga tato tina. Yo que wa le lo atu sesi tama mani lima na sa to no o disapia sesi o ma anga tato Itumalo e peio na matu faiatu tama tina ainga ele ma faina to ele leise mea pe alu tama o tina pe o tama o teini le ai taimine nei o le mea alu ele tama e alu e maltina ina ia mausali le ainga mautu me una o whakatira maroma no a mai ka lo puka mu fia kama I fongo lunga ngoa kwa kwa fari i maria o mamo kiri buka pa ia malu o tato Itumalo o pepa na wa vatu e tele manono ai sosoni ai manu tato teimi na nei mela itia le la utoe fa popo atua tasi le miliona mo le to manga o e popo ngatia ave e sosoni le na vaenga e puipui ai tato tina matina matua ia e a fia i sawanga tasi le miliona e fa wai fale a pitanga mo e lima vai Tatou e tono tatou Itumalo le lima vai e il por kalame le fata mo ele edra le sfitu mas tatou patele mo le sfitu menziona para Galicia ma le fiuma ia ui o lo faia por kalame le ia inga lima vai tasi le miliona e amata mantua o le tatou bloqueti o le miliona o le nafo ia vanoa ina e whawai whale mo e mana mia sosoni. Tasi le miliona ua ave e tausi ai matua e ia a fianga tu mau. E ia i le mapu I whangalele. E ia i o le longa e ia i le tāmoniki. O whalapa tonga mo ia la te tausia le kosena, te nese, ia pure leola, ma association non-profit organization va pena fala tonga tu moti tasi le miliona o le wa ave ia I el tato fainga malo pe tato tu le mai pe no foi atu ia se lau miliona le ufa nganga mo tato atina e o tulisi tau amata te loa ia vanoa I nei tato Itumalo tato le wala latel mle valeli e ele taimi e liu taulanga o mai tatou nofo valavala tatou nofo latalata I o se lau miliona e 2 miliona le tausanga o leu whaanganga mo tangata umalava e fia talosanga I pisinisi tau amata mo tangata ta whao mai mo mai whafo o lona winga o oe wai ma whau se meta pena le lei o la se I o I tonu whaatulanga whainga whaavai au al whaafai ta te lea Wal mena le tupu nei o atu foi nei tangata te le ai inga. Whainka ai le alu le langi ro le apalainga o ia mea. 5 miliona o whaanganga mo whaatoanga ma pisinisi e ngaosi ei oloa e awinatu I fafo. Ato Itumalo o te loa le tātou se laka sene le koko, whai, ufi, tamu, mea uma o te le whaiatu. E ei foi o wainga I nei masani no usau o asia si e tautua maota.
La lava ua te le koko ma mea na ola ma ia aso ma futia o sola. Ma mea sa ele ni mea fau. Pau ala mea, o tue tapu ele teimini nei tue fifa le leia. Ai fai e lata to loa ave fafo. To loa le teimini nei, siri atu o loa ia mai le tunu i tato loa ave fafo. Waso ia fai tato pusfai pusa talo na tu te lor matua mal to fua. Limas fur wonos fur container ile ba a tasi. Wal teimini nei. Sui tato wo langa wa mata na amol kanga laisa maang amol kanga whalau maka. Taun tato tu e mana tu natu. Ai longa ko isi o ngā umuka o popo koe pusar ka kongu. Ai longa ko isi o ngā umuka o koko koe pusar ka kongu. Ai longa ko ingi whaalanga koko mangi whaalanga popo. Nā o na whapena atu. O ina le tatou ta mau ainga. Le au whaanganga le tupe. 5 miliona le tausanga. Whaangangai atu la i tatou whainga malo. Whai umanitanga luenga ya ngā iai. 5 miliona le aver fartupe o tinae. Fartupe o tinae na tau sifia e le fau. Sa tatou o umo nana luatu al tangata whaifatoanga tol suru pasu wafe kia pula alua mail bank o kia pula le lewa lalo mai stupe wha umam whai maua tongi tupe tula tu whaseti. Na tau sifia men tatou saua i aso. Peitai ia walo lava ufa pepe atu lava le aole o le fartupe o tina e le la to e pamu to tonu 5 miliona o le fartupe o tina 5 miliona o le paranga mo le tise tato umai wa me iuta i nu auta taimi nei ke me ka fa popo ma koso waya fai mo lima me va pena o fo le vai le wa avel so ni 5 miliona le IPC 5 miliona le vai e fe soani mo ainga wa matana mino yuta i mo meo o awala ngā lue o no swing o tau 5 miliona wa ngā e tūlanga o tātou malosi whawhawina le to sira le mau whaata umaleta tia le mlewa lele i whaleolo o le malosi whawhawina le nā tono tato por kalamel tato miliona tala. Taun tatu tira tofu ala ainga male moli e alu la. Pe per pao al mele sa tupu talua nei. E maua fua lau pao e o lailo wa inga. Pe a maua lau moli. Al mato mena lau feisa vai. Lau mato wa mata i farsa ma me uma maluma folo fai fiau. Pe pe al pao ala e o lanu. 5 miliona. Whanganga mole malosi whawhawina. 12 miliona. Anganga mo ta longa le tunu. O to sir fia ya e le tau whai atu o le whai tama whanau al tātou Itumalo. Tau tu ua I whaanga tama. Fusuanga, la kapiliki, la kapi ayuni, ya volipolo, marisi mau ta longa uma. E ala lava na lei. O le lava o le tupe whaanga yo iai. Auto vai o atu o a kalonga ia sau leil temi nei sisinga me mafa pine aulo ai sai fa maoni tok le coach ya e vo ista longa le tau siringia langa o ta longa lava e tauna to tapu el tatu Itumalo ya mal tatu kirikiti samo ai al tamatiti o laifo fiar kirikiki palangi alu pe ma welo no lumana ai le ai se Itumalo e le ai se malai kirikiki. E le mawai se tupe. A o le whelo whanginga, ma le tausinga o le file mu le vao nuu mai Itumalo. O le tātou tālonga le o kirikiti Samoa. Lai matua vela liki Amerika, New Zealand, Australia, ai a tātou. Matua ta pe lipia. Tātou wole me mawai le whelo whanginga ia maritulanga ele Ia tūlanga o le whaawawina o le manuia lau tele o sio tātou tanu. Whaiwa mato upu o tūlanga o le vaivaenga o tātou Itumalo. Peon sirfia ia o Aana Alofi. O meritasi lua tolu whaia. Nai tau sirfia.
Le lava sa awai mai le tatu fatasi le tasi ma le lua tolu ma le fa. Ea o le ua ave nei ia satu i malufi lufi ave i o la ingo le tai. A toe tu lai mai tato whainga malo e toe wha fo i mea satu i malufi lufi i nei le tato a inga. Le anga le whale a ana le na. E le inga whainga ma vai ina o tato tino toto ma ano. Aisea, o tato so tanga na. O le whale a ana atoa tuale tau yo ia lero ave fo i a inga le tai. Tu lou lava inga le tai. A tātou tū lei mai tātou whainga malo. E toi whātu langa le lei i tū malo whaalenga nu. E o te lei lopo la le si ngoa te musu te le tau mele o ana tasi rua tōru wha o nu mela pālangi. Wa aipo la le ngoa tō te whina ngalo tātou tue wha foi ai ana alofi. E wha solo wha penale me te tau an tue wha foi e le wha awinga ina. Ma le wha tāua ina. O le tūlanga lea o ingoa o Itumalo. O e umalo nei, ia mātou sauni tae au mo le tātou a inga sātou i malufilufi. Tala foi leo mātou whai iai. A ulia leo la malamalo sirpa inga fau, tu ua inga le tai, a toi foi mai nei le mea sa feola matupu ai mai ei, i so tanga ma maututu. O tātou tū la fono, e le lai titi. Nā e tō te si le fia le vevesi o le atunu i piri e tolu nei le na vevesi. Lal tau tinonga na whai. E o atu loi to tonu, whai le awala, whasolo muli uma me se le sa whai. Me e sa whata tope na whai. Me sa whai wha le te tau. E o mai lal temine nei, o le teu altu la fono lea. Ai whaaftau tātou tue whaafoi le malo si anga, i le pule mamalu ali in whai pule ma le pui puingo me sina i whanua. Ai mai se foi swafa o ainga. Tue wha foi lava tasi a le ulu al whamsinonga o na al whamsinsili. Ai mai se le tulanga i le wafa whenga i mal pelestene. O tatou ele, o le tatou toto le na. Ma e le te tau na whata mala tupulanga nei e o le lumanai. Whaftai o tatou matua le tā mau le melea, e le mawhai, ele mawhai o na whaatau se ele tau Samoa i whafo. E malu o tātou ele. Lau tau vai, lai me lau tupu tau langa. Wa ave uma tangata whai pisinisi mai whafo tau langa. Aisea, ele tu moti. A o tātou ele tau Samoa, o matua i tā maur whātua tu ele tua Samoa o tasi. E matua i tō tutu i ai nisi whau ma nisi sai i a mau. Ia ua nei mawhaina malue lue le mea lea. O lea ua manatu ai. Tātou tūra pono lea na whai RTRA08. O manatu whainga malo tauna vese. O ina i eilo na lamatianga e o atua ele ma o atua i loa. Tau sirifia fole tala le whaiso le taitai o leitua ngai. O ai ele mga o lima loa ave loa. Lai am sesi te whaisesi leo. Ole whai te tenga ne nā mole lumana. Langa e tutupu tangata ma whioti tangata a ele tutupu ni ele. O ele anei la tātou whengai ma tātou leo langa atoa. O lea, pātu mau tātou tu la whono pili e toru re wha uma. Wha manino tātou tu la whono whainga pālota. Tu la whono whainga pālota na mai o i o aile tātou wamana ia. O le sao tā ua o tātou ainga i tunu mau. Lan me le iai le luas furu tolsu tau sangatalu ai. Ana le ai a tātou ainga i tunu mau. Te le i loa pe wha whenta tātou whiola. Aso uma, taimi uma, lave uma, whaafita uli uma oai. Tama whanau a ana wha e vili matali mai mo o tau. E mena e se ita tau matunu uma le lalolanga. Langa o le Samoa. Whatoa umalo Samoa pea e lango mau. Po o feo le lalolangi e te alu e te nofo ai. E te maau lava i le vai. Lale me te maua lua tolu ngā luenga e lafo mai lava. Wha lave, sao whai, as whanau, maliu, whaul folenga, whaul whaiwhi au. A o ngā tamaiti, pira le mori, pira le telefoni. Nā he tau te mori mau.
Ono se lau, fitu se lau miliona le sao sa moa lai atunu I wafo. Mo le tātou atunu I tausanga uma. Whawhelan tātou lea mana ia. Sa whapeo le tausanga le nei. Whai mai ele lato pālota mo tātou I soani mo le tō whāle tātou Itumalo. Pei tā iwa le mawhai. Toi tā awhi e rena mātou whai me whātasi I whainga malo. O le u mai na whaile tū la whono. Ai ato e sao te tonu. Tātou tō e wha uma le tū la whono na. A mais tātou patpati mo sa mo umolo lala e tunu mamao. A mais te lava tama whanau. Au tātou Itumalo. Hoi si tātou watina e te tele le fuafua, whai ua tu I o tātou valele. Masalo pe o vātu ma le tolus fol tausanga, o whai ngā luenga e tō whai a lingalinga le polensia. O au e luas fol montupu tausanga, I le taimi o le lei o le kampani valele sa tau abe en malo Australia. Tele tupe, maua polofiti, mwhain tātou whewai, tau ngofia pasese. Peita ia, na tātou whata mo e alo whapor kikiri valele le mele o le oa kongi muni muti. Ia mo il whasara launga leng saunga ngā mako akua ma le whasipepa se I o mai kongi. Nau a, nau lua, to e nau a ano. Le lai o mal temi nei le tātou te iai. Whiri tātou whai ngā malo, whaawasenga se tupe toru se lau miliona, to e whaatau tātou vale le fau. Tāu whaatua tōna nei tau I pia, e whai ngā luenga uma I le malai vale. A leo le I o le polensia o le kako, traffic, handling, na e tōtu si fia. Ta ngata o mo le Itumalo sa tātou tautua whaatasi nei I le tātou malai valele. A le whai ngā la lela whai le tātou valele. E whai sea uma tangata. Tōfu tangata malana maa e tongi le tātou valele. Pei al whai ngā tūlanga o mene I tu lau lava le whai ngā taulanga. Tō waila la fōleo whata tia le kāle, se whailau taulanga le tausanga molo atunu. National Fund. Tu lau lava, nai tō si fia lau taulanga e masani whai le kāle sia. O nā mailo la I e whai whare lei, o lou shea le nai maua I fwoi au whamanianga, no me uma. A ua e avea oe ma tangata anu e maua au shea le tātou vare. E lima se lau mon tupu wafe sa moa lai atunu mamao. Pātai ta inga a whai tātou te tarusanga, tofu mari tangata malana lima se lau tāla. Lima se lau wafe sa moa i atunu mamao. Nāl tupe tātou te maua. Lima se lau mon tupu wafe, a miliona, I le tausanga. O na mauti no olola I o ati na e mawhai o na whai I le tūlanga le. Dua se lau lima sefuru miliona a ngā ilunga. Pea wha pea lava le nā e lima se lau. Ai al tangata ua mana e tele, afe, lima afe. O sa moa lai whawhu ufu le leia la tō pisi nisi ma me umma lai whai. A o le wha moe moe le nā. Tātou whaia se amatanga fau le tunu. Tofu le tangata malo na sao. Tofu le tangata malana maia. Tofu le tangata malana matawha iau e whai ina ia manuia. Tātou tau mwhainga uma. O nei tau mwhainga uma lo tātou Itumalo. O nei o mātou sa afi a whinga nei. Ma o mātou fufuanga nei e vatu I o tō luma. A whai te nau e tātou e maua uma whamanianga nei. O nau tō lolo le se longa tu la I atu le fast. Whatu atu tupu uma me nei. Ma ele ai seisi mea e whalala I aim tā upuri nei. Tātou 2 miliona I le Itumalo, whamanuianga mo tamaiti, e tau tangata mātutua, ma mea uma nei, I o tau sirifia, whatu atu tupu uma me nei, pe atu la I mai a whamsanga le tofi. Mātou te le so whaina, lau tau tau whā, ma lau tau whau tau tanga le tātou Itumalo, e tau langi, e mai se le paia I atali matasi, o malu fo I awale la aun fausia, ma lei tu le nu, na ona mātou valvarusia o le whau I lau tau whau tau tanga o. Wheo I ele tau whā, tātou whā ngalo me utea, a tātou turi matai, mole lumanai, a wale manuia lau tele o si o tātou atanu.
Ai ai ni si fina ngalo malangona o te avanoa tari atu. Ai a whai o whaamalia ina. To a tātou tue whi loa ila vai le aso. Whātau tō o ilau tō sui. Malengang whaalalo. O se upu o la vale, pe le tauta malii, tātou tu malo, aso aswatu vai malu i puenga. E tele tonu la va tele lo tau finangalo sa mātou tala no atu, ia manuia, tau lumango le nei aso, ai la fo atu le tātou whare upolunga, ai rei whau mā upo le tātou tai au le aso. Manuia le so! Po manatu ele tautu e fesi upu a whamasanga lau malo. Ai sawia. Sawia se whailau saunanga. Wala wala wa ai le pati ma le po e tali el tato i tu malo. Pia maia. Hei hei. Hei hei. Wa me kako. Ai vai, wa me tatou. O te leto e si se matala langa. Lea ua mai au na sauno atu le taitai fono. Ma o le aunga foi le nao le tatou wha moe le ne yaso. Ma iai le tari tonunga. Ua mai a whailo a navatau. Ma moe mitinga o le nei vaenga whai. Ai waso a whape nei. E tautala i e whaungana. Ua longo le na yatea. Ua longo foi le na yama. Awa o lea ua poto moli le futi a fuetasi. Ma ua ifo ai le fongatia le tua mafa fili malai sa vau ese. Ai ua sau fia lele nei le manu sa moe a fusia. Awa ua lele wa fifia o le paia ma ua lunga. O le tato i Itumalo Aana Alofi numela wha. Wo manatua bela alfala. Ai wo manatua foi. Salolo taimi lea. O le ana pongil vaenga wha upwhai.
A le lau tango e toso i tua wai whatua tua te len matou ainga. Mai tatou pati mo tatou ainga. Ia la inga taulangi, malai na lua. A fio tu inga mala o le maupua le tuia ana. Mali umai oe falfitu. Oe le ali o a inga ilo lua usonga o tutuila maape na e ta ia la taua. A fio mai le tele ma ana, a fio feilo i vau. La ta i oe tali matasi o le ali o le falea ana, ma le mamalu o le falea ana. A fio le ainga sa tuala, o le ainga whaalangilangi. A fio sa oli, tol pai ali. E lau whetalainga wa ili, o le la au na fausia, ma le mamalu o le falea ana. A fio le ainga o valoanga, fio tapa au ma ainga. Mai se lo unu pelo e te na fōu. O pa ia, ma mamalu o le taitu malo, wa titi tu noa i tai au na lua nei. Ma o tam fale ali, o au talanga ia fio ail ma o pōl tu ia ana. Ia, fongale fatu e tua ia i ma aunga manu au sala. Una whapea leo se langona. Ia, mamalu pea ia lea ito lea oa i tama whaasau o le langi. O e o lo whanono manu, au wā se manuia o lo tātou Itumalo Aana Alofi no mela whā. O te fia whaisitala lai titi le whale le nei, e whaingoa ina o le tai au na lua. Whai mai na umalo ana talia e mali e toa e ele o matani o whenga i male atatala le lo na lua mai loi whasto tai. Vai statou pati. Tu o le alo le mali e toa, le pali mai savai, ai a fetonu mai ai au talanga, ma o tam fale ali, le ala na whaasolo atu ai loa le sa ilinga malo. Nei silingia lo whatau baa, ai au ana fola le fala. Ia, a whamasanga leone mati lo manwai masame. Tama mati lo meo lo manwai, fasto tai, sa le longa. O tina, le alo le waa ili, i sata puala. Ia ma fasto tai, i le itu o le ainga le pai maa. Ia awa, e pule le ainga le pai maa si, leo o whamasanga ai. Ia le fo man whaila o mati i lo ainga tinga mala. Ia, le itu atu lea, le itu tua i alwhalea o ngā fasto tai na o ta wina i amata i na tole fatu. Fa solo atu ai lava la ia tau mawhai o awa o ngai le mativa o nā vai tau. Fa fonga mai na tā ua le tai whono ia le o ngā umu tau popo, tu lou lava. Wana nafi sa whai ei le lotu tu whaatasi al matau nuu. Sa tai ia e sunga i whawhia ngai ngai ai na utoe whamatala iai. O i nā tonu le whale lotu na whai ai, la iei au wala lai longa ia. Na o au ai longa o toe nofo mai i se tangata i lo matua lea. Na walu e whaiti al matau tui ipu. Pa mai lo tama pa wale o se o afine poto e whai whaatua loa mal whapi lua. Ia ai longa o toi mantua e ses. O te tali tonu i le tā ua ngā lue. I le mativa ma le tango lima. E iai lo whatu. E mawhai e na o whesosoani. O le mea lea, le pa iai o le tātou Itumalo. Iai lo se futu na tawhetawhea. O le teine lava o le lau ele ele. Ina ua foi mai awa o ngana maua whamnianga mau atu i a New Zealand. Au foi mai au vai. O lima vai ala inga maua mana o miensi tia. Le ala lea na tau muli le sa ilinga maaloa pali. Ma nga ia toi loi sasa e ma whaasolo atu loi Amerika. A whailana yeise sina yeise vai tau na le iwa ai i a leone na uwalu te sa ili maalo. Le ua foi mai. O mana o sasa atu lo whaiva na sa ili maalo ai. O mana o te whakiana, i se awara, o katonga lue whatasi. E ui lava la ina tu ua ainga, ai sa whaawau al tau tua. E ile upo e masani na ngangana i le Israel. Whai mai o le Israel upo whea lave ia Yesu e whamalama. Ale awa onga le a leone sa whailo na ainga. Pea u te nofo mamaua, e sua me alfa anga au e tau te whiinu atu ai nei, le wala na o lau tau tua. Le pa iai o le Itumalo, le o uloa, mo mol mawina mana onga wa leva no tau na nau iai. Taimi nei,
Te le o toe moe pe o le moe o te maloa kasaleanga e moe loa. Te le toe moe fo e pe o le moe o te maloa no ama. Ai o moe le moe o tau songa. O ape na moe manatunatu. Ai sea o te maa fau fau i o mana ona. Au wala sua mai e le tise vai ta ele fale a onga falsa ma so se mea le wale faina. Toi e au lau tō pule a mata lo tato. Tu wau lo mo bele ya tu wau le o luan mea na te na nau mai ya. A fai e manuia le tau mawhainga ia o te le whaia atu se folfolanga. Sa tapuala ia le o tau whafonga. Le mea lea sa alevan tau na nau ai wa uma toa, ma isi toa, sa tu lai atu luma nei, sa whawhainga tā. Le na tau whafonga nei mai ai le tai fono, ele ele. Ele ele. Lawa fionga tai fono, sa wa whafonga ai aso, ele Upolu Aana Alofi numera 4, whaatasia i tau atu e malai waalele alofangia, a e saul fai ngā malo ma vea o e matatu palimia fo i mai ele ele wa ana alofi e uina tele toa sa tama fai ai sa fai ngata ale upu wa lele ta te masani ai e ngau wal sila le fai pe mai o le tamai po ua ele po lango ai le ma fai lana tupu le nā mea pe a fai tau te le pālota ma le alofa pālota mo le fast. Maria, talo fai. Wale to ye sta au wala le na oso mai sata wala e mo mai tonu fale atiu. Wa wa ai lava. To e na ama ngotol talo ta ngata I fale. Wa ye me mfanti tilo yai mana mien tato tali ngalu. Fa solo mai mai o le tu atu le fale ongalia. Le na wa ongai. Sai lunga tonu al sam. Ya le ala la mai tato afianga le mol mau le wasi mai le tu mai. Ona sa tau fatau ya ala vai atu ai fatau fus. O le au tilo ma le baba ai mamau e mana o mia ka ko kalingalu ina ia mafai ona sefe ai tatou falea o mafai ai nisi mea tsele lewa mol mawina wale to ia se fale mai le moenga ala me wale famni ina ele wa ana no mel fa fale mai le fale olo ai mana o mia na upgrade la o fionga tai fono ai ases fale mai pe o moto tua ai tu i fale olo tai minei do ia se po mai a fai a sau se po mai e koe foi pe kalfa ai se a ele o ia se pitanga ia batu a mal falo lava sila ia tato fai nga malo pe a fai tato te sau tonu a ana alofi numera 4 o ele o sulunga titi na tupunga mai ni toa sa tau ave ina fu o sa mo I falanga maia le no to fa fonga wa ia le tino I tupe e fuafua mo talonga e leto e tau whailoina, le a fionga ia whaumuina, a foa, to le tai, David Tua, o le tama whanau, whale a tiu, fasto tai, maska kopaki. Sa lumu ni le vaea, Samuel 7, o tama whanau, vai lutai, fasto tai. Kopaki ni makamuki, le kele tupe le I. Johnny Vaili, Jonathan Taumatene, walom tama whanau sa tapuala. Kai sa tuna mala si o sa na fatua I sa mo 15 walo tampa na fasto tai and many more. Final so soani mai se fautuan. Ola tilo e fausta to faltele fa pia. Mai fai ngoina tato pokalama. Career enrichment for youth. Tele o tato tamaiti anga tai o le aunga. Ai fai o tuloita alonga ma me fia ia. Lewa ika ko coaches. Lewa ia le fionga ia whamuina wa ofo mai o le a ia koleni ina tatou tamaiti mai ia la iti sei fasolo inunga mai tatou tamaiti fai poina fai o tatou fine arts mo tamaiti wale au tau mawhai lunga fai tatou mea lalanga carving, handicrafts tele mea mwhain whamuina ia tatou walom whanau fai tatou whala poa fai ngoaina a Ana Alofi numera 4 multi-purpose gymnasium le ngata na o ia tato talonga e ko ia wa o tato mai mai tato bat ia male ba ma mo le tato sana o tato ba inga fa le
atinai. Le ua umana fonga atu tatou taitai. O i tatou tangata ngā lulue. Mai tasi nam tau whāwahe tau tatou wola ai. A whai te ngalue e te le mo o. Tala lea lo tama. A whai e le sau tupe. Ai le lein whao ngā le lo mawhau. E mwhainga e survive ngā lue. Ia, le pa i aio le Itumalo. Lau tala le na. Lau na whanua le wasa auni e tau. Wa umatai mi sa folau lau ai tai ta fola. Lea o sa auni. Whaangota i tai sou. A wau te maasani ai. O le tai ana e whaangota i le tai nea ana. O le tai sou. Lau tāwhesi la whai lea. Lau whaau liuli tō lea. Ma lau li masao lea. Tō e au lau tō pule. Se e lolo waa. Le mawhaina whaanalo. Au tama whaanau o lupe whaalele a Aana Alofi no mela whaa. O lo lango mai tu e fia o le nei lau langi. Whaafetai mo lau tō lango. La le mawhaina o whaalau lau ina tai tō tasi o tō. Ai o te lango na ina a tō tatalo. Whaafetai whaamanuia le atua ia o tō. Ia, ele nāma le la ina tātou Itumalo. Lo ia ina iau tuangane o lo mātou tau whetuli whātas. Tō whātama o tua. E nā whaiatu o whastotai o le ainga. Seve ali I tau lalo. Tino toto ma anu e ua taulpa. O le matua whaingatā. Ai ono o le lua tau sitapa au. O te iloa I o la whawhaingofie. Te iloa leo o lua e te lua nganga I lua tua fine. O le lua I o I mata o le lua whiangainga. Whapea la leo stala afumasanga o maia. Maia na iau tua ngane vai atu suafa. Maika ko sa vali. Mo moli lua whiangainga I le whalefono I tia whau. Tua le nuol folanga fa mole la wafionga tai fono apostolo mua I o tatou ainga vai ale ampasa saina ampasa Australia ia lo Itumalo pele o le tala lea ona ua tatou taimi fa fetai tele lo tau fa malo mai wai ea le tangata, wai manatu mai ai. Whaftai tele lava, sau whainga, whawhiangainga, tātou Itumalo. O lau tau whamanianga, I loto tele ai awhamasanga. Whaftai atu, whalifitu, ia la inga taulangi, ai ale lava loa o tātou Itumalo. Ia, sulu mai a lauti a se I o taina. A whai ai tātā tonu, lau pulelea. Ai a tāinga, ia fo I elvi inga I lea tua, tu mau so whatau waa, so I fua, ka ia mania. Ia malo sai ta maro. Ia mai se fo ile, taranga atoa lea ile, sunga I whawhengainga. Malo sai. O tatu ia ile si u o tatu whamoimoe. Ai tu e tu whatasi o tau au. A mai se pati tele rata. Ona e te palole lo tu tau matau. Whaatalofa I po ai nai na. Whaatalofa I lo tu tau matau. Mai musu iai. Pālota mo masaka. Hei hei! Hei hei! Ia, le pai o le Itumalo. O lo tau awanoa le nei, ma le nganga o le whaaloalo. Paro whaftai. Ia, te pēnga me kako. Mga ko leo o mai a o ngā suakia lua I pou o malo. O lele foi ua koa na mari o langi. Ua la lava papa ngai pulu lau ia pe o le kala e fai pule ongo sa la fai.
Aua nge Aso, o le Aso Gafua, o le Aso Lupe. A o lele ua mai a o ngā ka le afa kauso'o i le kua malanga kala lele i ala le. I le ko whakakala i sunga kai kai o sauninga. Ai ale mamalu o le ngofo a whaafengainga. Wai ai le karikongunga e ko mangu o le whaamoemoe o le nge Aso. E lau whainga ruenga pai a le kua o la ale koe o i aisa mākou kala. Mako karikongu fo'i o lele wa maea o ngā kōso kou mku pala pala e le mamalu le wharefiku pa ia re kaulangi malaenga lua le fio kui ngā mala le maupu o le kui aanga a wārange i Aso ma le lau lua fisit whai lau sunga le kai ma le pa ia maualunga le baenga whai mako karikongu ngonga la ia o lea vaenga pe o ngā mākou kaukala iai. A o le so. A o lele ua maea o ngā sasaale le whawhao. Waka kala le avei. E lau sunga le kai lau sunga le lauli e le maria koa. A wale whaamoemoe wa ko ai kangu. I maoka ma whaleli. Kuku maolo i whaka. Malalo a kalie, fio ai le kaulangi malaenga lua. Ai a au kalanga e fio ai le mapua kauianga. Le lala whanga o whare whiku. I whonga le whaku. E kua iai maaunga mangu au sala. E ai le mangaku o lele lava o whaafonga mangingo. Ia lei ku malo ia anga alofi wha. Pa ia mamalu masa ma whainga o lau fionga ar kai. A lele sa whaila ar kai ao le whakalainga ar wharwhiku. Se langa o ualo e ku kupu mai ai kupu le kungu le o mar kaimngei. E leo se kala e avange ai. A o ngo koe kaukala iai e alu la le so kaukala iai pa ia. A lele. Lele kupu mai e kuia anga ka malelangi. So ka iao Samoa. Kupu mai e o le atunu. Lalanga au mako whai aku. Le whai ngofie le aso. Lele wa e sa ngoi maoka mwhaleli. Aya au kalanga. Whongar whaku. Malo whaafikai. Whaafikai le loko kele. Whaafikai le whaakoakoa. Mangingo sa ngoanga lau sunga le aso. Whaafafonga le ku malo makala kala vaenga uma. Pe a whai e kulai, ma whaakua kua i le vaenga whai. Mako whapea le kalo whai. I alu a mako kala i le kua. A le wheselia, whale ku malo, whea sa uku vai i le vaenga whai. Le lalanga le mako whapea ku, o le a mako kam whai aku. I eiki a langa mea. Ai alu le kamu whainga ar komiki. Le nge Aso. Ai le awau e le so le pale rang whai. Ai alau sunga le kai. Mako wha mole aku. Aua nge ave wale inga a whamusanga. Pe kala aku i kua le makiwa a whamusanga. Mako wha pelea la kamu whai aku. Lau sunga le kai whongo. Ora ko whalea lau sunga. Le lauri al maria koa. Saúl pases. Pases. Momori aku er ke kusilea. E afe kala. Peanga mako wha maruru aku lau whionga kai whongo. Ia, pau a e o i le whaleaka pe o kala e whaire ku malo lea. Lau whionga ar whong whikalai. Lau whionga pari. Le mawhai o whangalo le so. Le mako wai malo wha koa koa.
lele awa ko koele ko alua se fulu o vaenga fa fai a lele ka mulmuri la wafionga o le ke ku le foio le maoka fongo ma ko fa pelea ko fa lea la wafionga pari ya momori aku er ke kusi e afe kala oi desi mako mai kau ni ngai kai ao kalo fai ole upu e fai ikinga nga okinga e fai le upu le o la koe e au le ngai lau yo e fa kai kele mako fa pelea ole ia lea tau ole ko fa lea al mafkanga kinga fa kai ya ke o ko kinga ol vaenga fa fai loko ai aioli mo loko lango ile sungar kai fongo le la audio le marikoa ya baku marke kusila e afe kala ya ba ya se pudulo le kinga la nga le mai ako ko fou yo ya fia be malangafa le un moenga i sabkau ya ba nga fa fai or fa ko le ko sa moktasi malo fa kai malo ko malo lokele ma ko fa pea or ko fa le ba nga fa fai ya foro aku marke kusile e lua afe kala wal vang fa fai ya le fa alu ka ko me ya la sinda afum de afum sa tabla wala ya e la le si va en ale la yai na ma ko kala langa yai si asinga ye e momoli mai ya wal nge ya so mar fa mo ya e kawala ku I ya afumsanga ya malongari ya pali ole ke kusilea wa angalele ya pali male sui fa ori ile faila kusil bang fa fai ba awao ko se la tala solele ya manatu o leng sa ngola sungar kai lua se fulu baenga sa mai ai ko akasia ka mai kai o lesa filo mai ai o le fionga ya mupola la leu fai me alofa sui fa dolim pari fionga ya mupola ko se la tala ya e uia nga le la ba inga ya vui inga le si sui al bang fa fai ya le fai ku ole nga le male mangaku o pali ile ma fam sanga ke ku sin nga ko sela ya la sunga le kopo ya kaura papa sama inga yar ke kusi le ko sera tala oila ni abun muri ya la nga ya
lau sunga le taitai, lau sunga lauli le mali toa, o le ngā ua ngase aku i ngā, eisi vaenga o le whaaloalonga, pe anga mako whai aku le kai mosola, mangaku kelele, lau sunga lauli, lau sunga kai kai, mal vaenga whai. O le ngongofo ai o le paia kaulangi, ma malu le wharefiku ma kuinga mala, e whaaloalo kele i ainga. Le kau whamakala inga le, ia a whamasanga. Ngā whaapea o lau whamakalanga. I le kaimi o le a kau sa moa whangau ar kupu. La a sa ungi le kaua. Lele ngā ku a whamasanga o a whamasanga ngā. Ngā ku a wale, le kaua lea. O longa ma ku palapala. Ngā ko ia a whamasanga o ia ngā make makea malo e le malo sa moa. La ngā o lea la kau alo le kupu. Ioe, lea la lea. E me wha me melo le wharefiku a wara kaulangi. Awhamasanga, ma awhamasanga, ma awhamasanga. Ma ko whapea. Ka lo whai, lo ngofo mai ngā wai ngā whai. A le whesiri pe iai so ngā inga. Kulou. Ma ko whapea. O lea la kam whai aku le. Se wha alo lea. A awhamasanga. O ngā uso, ba o ngā kuangangi o lai whafo i aku ngu mamao. Kiri alu mai, ioe, kiri alu mai, mangaku le. Le kamoe yo awhamasanga i kongu whalanga maia. Mako whapelea, ea, o le ko whalea. La fionga le makua uswali. O le sei mako, o le ier kaulangi. Ngā ka oko i maoka ma whalea rii. Lea ua kakala i le so. Ai se a, lea ngā le susu mai lau sunga le, la auli al maria ko a ngā whasoka ia i ngafa. Ia. Ia. Mo mori aku ar keu kusi lea. E wha afe ka la. Ia, sau oi. Lau a fionga le taitai fono. Le la auri al maria koa. Ia, e wha apea lava le winga o mea. Lesa sa ngoa whamasanga. Se i mai le whale kaukuo pali. Se i mai ngeile i maoka ma whale ari. Lala mele ukula i mai leo mafuka ma whamsanga. Ioi. Lala lele ma ia pari i lea. Masame. Pali masame mai o ai maki ngei fasko kai. Lala lele ma ngofo mai o le fionga le. Le fonga fikalai le pari kele. Melea. Langa me alofa lea i lau fionga le, fofikalai, e afe ka la. Ia. E ese le se mai o le, ioe, o le lupe se mai le so, langa lewa manguia fa mo o nge yaso. Ka alofa, lau fionga le fofikalai, lele ai uli mai kua ia ngika. O le uso saemo, lo uso kuofi. Ioe, lele ai uli mai kua manga o la mo mori aku te kusi le lau fionga. E lima se lau tala. Ia ngasau mai o isa pali o kili, lea ua kol maku palapala o saemo ingei, a saemo makua fon ka. Ia koe au afsosoangi o ia ngā le pule le hōlu ngei. Bom. Leila ima. Lei isi kala. Ia. Whapea lea la mākou kala. Pe ia ngā mākou whai aku kai mi usola. Lau fionga kai fono. A le lauli al mali toa.
Le ko isa mako kale ko fasili. Pauale nganga o nge yaso o mako fa malo fa kai. Le o fa fonga le tu malo. Le la seis fam kalanga ko silia. Ya mangaku kalo fai le kalir sua le nga e kakalo le kayao a kalin malu kayao fa la popkonga ale le ka usamile pa ia mal mawalunga ole vai nga fa fai mako fa pelea o le wa ka pengale le sui fa alioni mar komiti malai ku malo lau ko ka mafkanga ola amoli ya ku yo ko sa le kaimi la ko ku muri masalo pe ole la fa ila ko ka mafkanga isa bakau yang fa la vaila ia le ko ka mafkanga ole ba ko kala lea alo fangia ile ku ala nge yaso mawar ko fa ila wo fiongale kai fongo mawar ko fa pa ia mawalunga ole ole ba nga fa fai o ko kiu ke mo ko fai vaila so tai ya funi le va o mangu fa o le va o mala ka manguia fo fuanga nge yaso fo ile vi inga ile ku mawar ko fa sunga fa fenga ia pa ia kaulangi ba ko inga malam fa fiku mawala ko la ko fa ole ko fa la o ai nga kai fale o ai nga le ole ko fa ya penginga ka kele nga kai fale mawal ko fa sunga fa fenga inga ole o fola ya manguia ye fasko kai male ku balo la ko fola ya mawal pa ia kaulangi lungungei kaya mga de farfiku mawala ko launga ya foi mai mako kala manguia ko miki olngei ole sui fa ori ai ola ya kunga yo lagale de lo fole tua mako fa pelea langa ngala fo mai lo sa ai lupo ya ase fa ya fola sa kala la fionga ai ngai usu mai asa malai ulu o nga mawala ia leo o kama olilo bayaba olilo bayaba nga ole iku markangaka o la lo fale lo o langa malele ai ni lo bayaba ila lo fale lo o la fionga la o kongu nge ya anga mele ai di ei sa launga ka faia ole la fole o lau tai o fionga como passes ala o uma fale Ciao, ala lei. Ya. Alo pule. Fai foi le kalai. Ya, malo passes ele. Tai. O fala vale. Lo ba ko leo, manguia ni yaso. Tai. Ya la ngai fai ala ua. O mau pu ka ko o pu o rua ya. Ya, la o fionga masalo masinga kai milai keki la nga le se mai le lupe se mai. Ya. O le fia. Kalangoa polo kai va le i ya wan nge yaso. Ya, alo yo fai ba. Sesuatu. Ya, manatu le lau le nei ba tu esa ma tu upu. Sore tu ina le mawalunga e whainga tāle si wa tau whai marawanga whafo lele wa e mai. E eri whesiri taringa tā e atua. Whai mai na tali a murinu uma se polata e mo le vai niu ma le vai ea o salani ma lo fisula o whale whasam whale toi whai mai whesiri. O ere kamba le au mai kou ki whea ngai le so. Lau sunga le laule le mali atoa pa pea ia le whaltua ia atu pea. O la e tapu ai mai, pa ia la inga sa tupua, ma inga sa mali toa, ma malu whaatonu. E ia ua inga i whasto tai. Pa ia la inga taulangin malaanga lua, whio tu inga mala na mapua tu ia anga, le lau songa tui la mapi. Whai tau i eire la unga le whaal fitu ma le whaale whasto. Ma natu lea, o lea ua mapu i olusenga le lupe mua o moe walongo e whai mai na seu ai tua olo nganga moe. A manatu foi e sili nei sala fai o le ua fau tu i le vai ua a le tu lunga nei tu mua o le ua pale le vai wao no mato fa pe lea o le tatu a inga nei fasto tai la sunga te tai fono la sunga la ule de mali toa fa pe fa tu ya tu pe pa io la inga le o le ata mo fa ya tu plata i vao ai me se ana mai tu me fi mai nei tatu wa fiang alo mai la mato tu fa ya
Ya, lewa, fo watu lau, fatamali. Fionga ka ke fong. Le na wa yai le vailolo. Mai lo sei malona lai. Tai. Pakamali. Tai pakup. Ya, lewa, fo watu le momsa. Tai. Tai palual. Ai iyo. Ya, lau so tal sua leo la fo watu. O ele pusa bisup. O mo na tua paina. Tai. O puala tunu. A tu to se tai o fai o Samoa e morino for to fa e ai sanga inga ile so. Leu tai leo la fo watu. Tao. Tala lelei. Kai palual. Ya, lau sunga le telefono, lau sunga la ulu le maritoa, a mese le faltua ya tupea, le lua taitai le lima se lau tala. Tai. Lau sunga la ulu le maritoa. O Samoa le atunu e faumalo, o le atunu e fulfulu lele lon tala fa solo pito, manatu, o lau to fa lea o le ate atu. Tao. Tala lelei. Afkai keu. Afkai pakamali. Ya, mori atu, ilau pa se afe tala. Afkai. Ya, wo matau, o le a foi sina I futu. A upu tau al to ina o tufuru taafa, na faila na whana utende o si wea ma fautau sala. Sau inga o le seu ngā aka ngai nganga e. Tau tua nā mā o lua, aua ni urua seu I le a tauli langa e tau le toto e tua le malolo. A ilo seu I atasina o atau malama angi le lai, lua toi foi mai, tā tau toi whailo a I le lofo le tua. Anga le leile li, toi anga le yaso. Fua fuanga tatou vaenga whau whai, so I fua e ola leo. Malo talai. Stertonu o lele ua. Manatua e. Whau matua se matou vaenga leo na tale o lau whionga. O te whatulo watu le paia mawalunga le tūmalo I tūlanga whaalupea. Whatulo watu fo I le sunga te taifono le, whau whai al whatu tua le tua sa mo tas. E ele mato tonunga, o le wa umo na pai ki o kau kianga. Le whau aifo I la lo le lupe sa kur ko sevi, sa kofu kai le loko. O mako mangaku lea, nge uminga wase upu, o vela fo le fala. O le ala lo tūlai, le ngai whangata le whionga ia whamsanga, mati leone same. O le ala tūlai o se me alofa, sa tau au e le whionga ia mai avalosa sua mili, ma whanau I Australia, Amerika, New Zealand, Samonei. Whapelea, lau sunga te teifono, whatuatua le tua sa motas. Wata pena ina le nei tūlau te utus, lima se lau tāla. Le whau wata pena ele, tina mal whanau, lau sunga le pali, lau te utus se tolu se lau tāla. Aftai. Aftai il whaloalo. Aftai il whatu. Le whau o te pena ina ele, tina whaale anganga, langai whangatā, a whamsanga, mati masame. Le te utus se tolu se lau tāla. Tai. Whapelo sa mātou whamtalanga, lau sunga te teifono ma le vāenga whau whai o whaitua le tua sa motas. O te pena le tina mal whanau le awhetā la te atu ina. Aftai. O na saulo sa mātou whamtalanga whamuia tele le tua e toenga o te tore nei asu. So I fua mai manuia.
Alofi talai. Se kopia ko. Alo. Marca mo fai. Ko casa sim. Ia. Ngako lewa mapui farkore karsuanga malo. Kau saili foi se avangoa waso mako laulau. O poranga kai fale fai or ngaru fakir muri umba. Leonge foi le vasai un kan nguk. Pai ole ngai kai au ele ko apa eso mako foi famo moe. Na lie. O ia inga kako la foi o penga. Fai lo ma mea ia pai ole ngai kai au. A ole lau mako maua. Se fangi wali so mako walofa. Ia wa foi suli o ngai ainga. Suli mafeoi o lo fa penga. Ia o wakau singi o awa ia malai mulungu. Leala leo kula yaku. Fai ai lo leo mafonga ka mulmoli o mako makua. Ia meisolo mako ainga fkalenga ia fa mo ka lo sulfua. Ia wa fai langi le folonga me se fori kinga ia singa lo seu kapuai. Ia malngai ainga. Ka wala so mako fa moe ia wala fionga ia iringa ngoa ia mangisi o mako ka waingong mangakulea o le mako ka mfai aku lauli ale mali akoa ia maloko afaf kaile lokele malo le saili ka mfai aku singa mfa mo ka uloa ia wala ka ko fenga ia ilinga yaso ore ko fale ila wo fionga ile lauli ale mali akoa vayange la wo fionga kai kai fongo tai sao fala lei. Ea moli aku ea ele afe kala. La wafionga ili ngoa tupea ea leanga ikise ile moka e fio ai ya leoka. Ea e pola puipui le fa leiva maupu le falm kaup ea ole me alofa le lomkua le marko inga mo la wafionga le falkua malole fofokua fa fikaile ai ayuli. Ia wa ele fionga le kai fongo lau fkalenga seua muri fasi ia ule lava seu sa fai mai seua muri fasi la fenka ke leu kumisa ku ia le launga salaula o le mealo fa le koinga malum kua ia wa la fionga le lo ku foi wa ele ka ko ku malo aftai seu fasi la ku mai kua lea liu ku mai kua ia lau kalenga mo fa wo Julius ia ole anga le leile ngai wa for ka ku fenga ai ia sio ka ku ainga ya va se vai me alo fa le ko se lau kala tai del ko manga ku sunga flufi por sui mau kingoa ia ele fanga loinga lava le fionga le ko so le ia la fionga famsanga ia pa ia ole pe se kam fa yaku ngai ainga ia ole me alo fa le la fionga le ko so le kaptai kasi lava sia wole se e mai ngo foenga al fkalenga ya fata Ryan ma onga fakas e u ya kelen kulua ya ka u kai me makoa onga ai le ngalo le mako mafukanga fata ia ole me alo fale ngai ainga mo la fakanga tai ia ole kakalo le ngai ainga le au fai kau vai aso ia o nga fidi kanganga le ole famo mo le akungu ole kakalo le ngai ainga nga ka oko ngai le ngore vanga fa fai fa kua ia ile kua sa mo kas fa kua ile kua ia e ko mangu lango ile lilo ko famo mo ia wale feeling on kako wakungu anga le ile kua ile laulau le vanga fa fai ia foi mai se famo mo ia anga le lilo kako ku malo mako wola ile anga le le ia mal fa lor kele fa fkai tai Maro faftai
Ala unga kukuila e korupo koruao. Aua mangaku le ngei vaenga o le aso e lofak. O le ua sa usi ngiso whakukanga le wharwhiku o waro whaanga ma kau mon mori a wal vaenga whawhai. Kan kongo le ua umaonga kakulanga le la au e le koe kau au whangaingai. Pa ia masa ma whaingao le kumalo. Ai mangaku ngei vaenga o le aso. O le kangaka molonga inga o le kangaka molonga whasingo manga. E manga kua ngā ruenga. Pea le upo, le akungu e manga kua pule, ai le manga kua whalai o. Langa kama pule wala o kua masau. Ar kama whalai o, fiu e wala au e le sau. Ngai lo le mangaku, le ngai aso lau, fionga le keke whango, la aulia le mali e koa. Mangaku le o wa iaku, lo uso iaku pai, sai masi. O le kama whangau o le ngai a whianga o ainga mo kuinga malama le whaalwhiku. E ui alo kau ma whai mai a sa whakalua, a o le whasiko kai au riuri. A alu wha moe moenga, e kau I mangu le wha moe moe, o le isi mingi skara ngā whasiko kai. Ngai lo le kari kongunga ma kou wha maruak. Ngai le soro kiki le au lo pale, ai kau ngā whai kaungangi e kangaka mo longa whasiko manga. Ya, e lua au sui ngai ele vaenga whai. O lo uso ia kupai sai mas, ma lo uso ia fuakanga David tua. Wa le upu mongi, o le isi sui ngā o Aana Alofi ngumel whabekai. Ia o le afka mama fuka mo se uso o le afka kau mai Samoa. O le alaua ka penga e a fuakanga kupai sai masi, ma a fuakanga David tua, longa inga ngai fasko kai ya fokanga mronga wainga kama mkua ya lau le kai a wase kau mafukanga alvaenga whai whātua I le tua sa maua tas. O ma kou masai masima, ma kou ma fokanga kupai ma fokanga David tua. E whain mak papopi, a mo kalangoana marauria, si le whawhi supo, e whain ngofi. Le laua ka penga aku ya, pusa pi supo ia. Kau nga whai kau ngi ai se kau mawhukanga al vang whau whai. Lea la maukuak. Tair ma au. Tair palo alo. Ya, mamodi aku lima sa lauda. Raptai. E pea ngo mako whai aku leanga leo o le wawa ai aku ngai a uso ia. Ia e le mawhai. O ngā kuua le whaalo alo langa u ke alofa e leo ngisio ngai a uso. O lea le a ke aku aile, le ke ukusi lea a fuakanga ku pai sai mas. I ngai le kai whongo po le laulau a whongo. Lea, kou se rau ka la. O a fuakanga sai mas I pai. Ia, lea whai ua ka penga e, a fuakanga moronga wa inga I whasko kai le ke kusi, lea ngor sao le ngai ainga le fionga ia fuakanga te vetua. Ia, le ua ka penga le, kau se lau. Paftai. E le whangaro inga fia I sionga vau. E le sunga laungu fausia ia kangwasa. Kangwasa ngā seaka vale rio, lea ngā au le vasko kai mango fuari. Ma lo le koa, ma lo whai o le whaiwa. O lo whaanga o lo kua whinge o sena wefa, tanu wasa sena wefa. Mo moli mai o lo whaanga, mo oe o sionga kua ngangi. Wa leo mai, lai lau losa lio, ma kapo ia o whaiwa. Ia kau mangua wan wha moe moe kau song fau. O lau kia kusire rua sa lau. Paftai. Ia, whakai leo so maku kala o le kele upu o le kele me kua iairu. Ia, lau sunga kai la uli, e le masar salo le afio angangei. E le masar salo le kumalo. O te kalo le fasko kai, ma le kumalo. Ia kau I mangu le wha moe moe au an paloka. Paftai. Kau ia o leo o kou wafe, ma kou kuku lima le makofi fili afa. E kou ke fili ma au afa mau, ia ma los. A wale kaulo sa moa. Wha kukua ngai I whale kongu,
Peo ngā maua e le sau nganga kai le sau nginga o lalo ai mau ai malo. O kou manga o lo mako kan kangunga e manguia le wha moe. Ia mau ar ko whār vang whai maroro inga. Ia manguia ngai asu. Malo talai. Ia. O le aso upu matala. Maradie. Ai le langona o tango yaenga. Ia ua whaau ngasera o fionga le tei fono ma le pai o le vaenga whaau whai. Ua lava fo ia tala. Ua lava fo ia upu. Awai le mala ese to o mua atu ma se tau talanga o tau mwhai atu nei. Wa ana alofi anu merfa o le ainga e tasi. E le toe mamanuina la e tango ia enga sa mawhai ngā o mamalu mapaia o le Itumalo. Alie. O te le toe tausu ia fo i se ula e whaaso a wale mawarunga o le afio mai o le fionga i le tei fono. Whaapea foi le mawarunga o le vaenga whaupwhai. Ai taua ina sa ua i le vā. Le anga o alofa anga e mori. A wale afio mai. Tala mai o ao. Maliu mai. Ua o tō la au whaamanuiti le ala. Ona o fuafuanga e fia whaalau I loa ia ana numera wha. E tusa o le fatu o le tei fono. Ma le vaenga whai ua manino. O umana fufola le fala. Ma lo whaafitai. Ai o le malanga o wa tō ai nei fonga le fatu. O le fio mai ai le fionga I a afa masanga to e lupe pou o nesemo. Se whaia se tala. Le anga o le tautua e whaau au. O le ngafa le so. O afa masanga to e lupe pou o nesemo. O le suli tau manava. Afa masanga tongi uru au. I fasto tai. To ala wha au tama. Le a fionga ia afa masanga maua. Mua. Tasi lea toa manu. O le urua I fono wha vae a Samoa. Alie. So mai pea. Uru whale atu. Afa masanga maua le lua. A wale nu foa o a Aana Alofi. Ia aere I vai ina I nu mena tasirua toru wha. Pe au na sau noa ia le fionga ia laut. Ai a tala atu I se isi tu. O le suli tau manava. Le anga e whainga tā. Le fio le fionga I le tuia ana ave au malang. O le tapa au whasina. Le fionga ia tole a foa. A toa le taulangi le tama lea turou le suafa. O le o mai le aso le nei, pe ana o mātou whai atu. O le tangata malona ai. O le tangata malona nu, lona whasinuma. Whapea lea. Lauli, tapa fua le suafa ele o se turi o vani. Le mawarunga o le vaenga whaupwhai. Le a se tautua le a wā whamasanga. O ro puna o aiai. A wā le vaenga whaupwhai. Ia. La lafo inu e lein tangata o iei. A o le langona o le ainga nei.
Le fionga ya moe le malo tumua, le fionga ya fui maono. Afa masanga tong iru au. Ai ono mto le foa, balo mato nofo atu. Ia o ngā afa masanga. Sona fina ngalo, e la lango, i se tō whae la o fionga le tai tai. Whapere vaenga whao. Whaior whapere a. O leo le atau mwhai atu. Tau ai na whai tau ai mu mawea. O le whata mari lea. Ale vaenga whao whai. Whaftai whaaloalo. Whaftai whatu. Ia leo whau atu lea mo msaa. O tātou ora vai le mea o tātou iai, soifua maola i nei vai tau. Whaptai. Lima. Ia, o le sua tarisua, o le manufata o whaafai fea veai, e lima se lau tāla. Whaptai. O le si matu, o le tonga le taurangi. Sa tō whai whaleli, ai sa tanu fo i mota. E a whiwhio ai, a whamasanga tong iru au, ma tole a foa, wa ta tala le so, le au a whamau, e tō whai le vaenga whao whai. Whaptai. Sao whala le lei. Tai de whaaloalo. Tai de whatu. Tai de whatumali. O le pasese leo o le vaenga whao whai, e lua awhi tāla. Whaptai. O mo a whamasanga tong iru au ma tole foa. A whamasanga e ui ai leo a ana alofi numer wha. Le te osi taurangai. Ai ama nui au whaiva. Lauli, ma lo tau tai, ma lo toa. Iei te tonunga peno whai atu. Se a wawai atu rea fio mai matala mai au. O a inga o mautou. E le umi foi lan tau tala tango yenga. I te uwha pe uwha pito ya afa masanga e o le titiro atu se si tu. Ui o lea. O le tatalo lava ia. Fa atua i le atua sa moa watasi maur to vai le atua. E manui ai whaiva o lolo manei. Tai. Maua to whai lau whionga le. Tai o vaenga whau whai. Maua se whina ngalo. O sui tau wā uma o le tātou vaenga whau whai. Ia manui al mawhtanga. O lona lua o se tautalanga. Ia le melen whai atu ai. Wata lei loa po ai o le ata luatu. Ia au ai o le ata nofo ai. Ia. E si o tina. O lo whape nao no tō mafuta. E au le inga I lau o tina. Ioe. Tonu, moli, o se alo e fasino ia niu mangu. A o le paenga le tau taratu. Ma le whtalainga ia le tu. Taro whae. Malo, leanga e tūlai mai lau tū malo. E fia foi fasto tai. Langa o tam whanau fasto tai. O lau lea fasino mangu. A e fai pule I lau tonu, ua fai pule ato I foi ma le paenga lea. Ioi. Ia ua te pole. E te tūrai mai o, ia le fōla o manmaro atu nei, papelea, ia. O le lima se lau tāla lea. Tū I lau atu. Leanga o le wha solo malanga le. Ar vaenga whau whai.
Manuia o faiva. Manuia vaenga fa fai. Ia manuia maftanga mat fararo. Malo talai. Ya, malo le onsa. Ya, mai se pati moleri, famul molei. Ya. Kalkongu wa vera fala. Yel, yesta channel. Ya, o sama o fainga. Ya ole aleo ya se leo. Lenga fainga ka o leo wa umang sa won fe kala ngisi o ko ole so. Ya, nya ka umakeleke kula yaku. Yoi. Ai. Ole fio mai ole fionga ile fale tua malo lo manu malo. Ia mau matou sava le vali mai. E moli atu. Se me alofa whaatau waa. Pe ili pe lau whalwao. Ia, kaua inga ia whai kaua ngai mu ma vea il whai ngā mea. Ola ko si leanga, mai si mai. Wa le vai le fasi. Ya, la wa fionga la auli ya o mea fa penga fai. Ya, o so kanga mo ko si da fia e va vea. O kua ao mako makua, o le fionga ya tuinga mala montanga. Na faa ipo atu, ma fie i le teine au le lei, o le ua sambi mai sa fotu, Smith. Ya, o le mako so kanga nga, o le li la, o longa faa iu, o Smith ma Smith, o le auso, ia o so kanga nga faa ifo yoe. Ya, la ua fionga, ya lo mai o la mako kam fayako. Oh, mako kako ai ngai vai lukai. Ya. La wa fionga ya o lau ke kusi lea lua fe kala. So angi fai me alo fa kwai. Awal fa moi o kako wainga. Tai da lei, tai pa lo. Oi. Oye fa sa waku fa mole tolu wafe tala. $3,000. Ia ole pa ia malu o fai ngā malanga alo fai. Ia o ko ke kusi lea lua afe tala. Kaptai ma au. Ia ole sui fa odioli o sia mako ku malo nge ya anga ngumela fa afam sanga leone mati Masame, o lau te utusi lea, lima se lau tala. Kaptai. Ia, o lau fionga leilua, ia langa e whainga ka, walevanga lua maafuka, ma le fionga il falkua, ile kawaswinga foi o vai o leipu leola i sangonge, il mokele sa la fai, lau ke ukusi lea, lima se lau kala. Kaptai. Tai teu patu. Tai parar. Ya, wa umama ko upu. Ya manguia kele le alo ko kako ainga wan fa moi. Fa manguia le ko la wa fionga kai. Malu mal pa ia fa nga malanga, fa manguia le. Suga fa fenga ya e mai sol malu ngei, mako wola so ifua. O lea ua seu i whanua le whaalena ngā fulu. A wā oe le whaalfitu, le whaalfasto. Po wa pau voi le susunga. Wā oe le ulu moenga o le tumua. Ua e tiu lava i whaalualonga. E te oi tupu. Langa e te masani le tausi tupu. Peilana iei le so.
I au tiunga, le whaaloalo. Ai mai se whailo ma au ma le munusia. Wale ai se mea e ma whai o na mātou tau i atu ai. Ele ai se vai pangoa o tua i. Ele i o i ai. Ia rau whaaloalo. Ui o lea. Ele tu mama inga foi. Ele fionga re kai fongo. Ai mai se foi ro kako wa inga ngei. A wa fai o fai vo pule. Ya fai va foi o whaaloalo. Un whakwa pelea. Se o mako kau ma fai aku. Le ale mea ua maua. Kau inga i pinga ai le so ma le wha moe moe le fionga re kaurangi rea. Ma le o mai foi o le fionga re kai fongo. Ia, ai meise le kako wa inga ngei o ngā ua. Sa aku le ako le whai mea in, kako wa ngā wakau. Se a makasa mako kala. Ile avale a sa li kai au mai ele kumalo. O le mea alofa. Ale a fionga le kai fongo ma le kako wa inga ngei. E a whekala. Whawhikailo ko whaaloalo. Whawhikailo ko whakupu. O le lafo lea o le ko inga lea sa. Tingaringa. Whawhikai. Le wanganga whikalai. Mo le si le fia. Mo whekalai awa palau. O le ko wha ia fiu. O le pou o le malai vairoa. Ai o le sui whaoli oli foi. Ia, o le kako wa inga ngei. Ia, mai le kumalo palau ni ngumerua. Nang whapea sa mako whamkaranga. E wha umaya mako upu. O le aua kau mwhai aku le. Kako waenga ngei. Le fionga le kai fongo. Ma le lasi o. Sui whaoli oli o le kako wa inga. Ia wase me alofa mulu i kumaro. O lau kou whakamali. E kasi le afe kāla. O le kou whale kumaro. E kasi le afe kāla. O le me alofa le kako wa inga. Mure i kumaro. E kolu afe kāla. A au a koa. Lima afe kāla te kusira. Solo kame. Le me alofa mai a raui, ma le komo Smith. Ia. O le me alofa lea. Mai la fionga le kai te fongo. Ia. Mo le a fionga ia a whamasanga Smith. Afe kāla. Kasi da afe kāla. Mai le sunga i le kei fongo lau le ma le koa. Mo wha amoe tau loa tia sila fua masima. Lima se lau koronga aisa. Ia. Lesi me alofa lea. Mai la fionga lava le te fonu. Sunga le laudi al mali toa. Mo wha amoe tau loa masina. E lima se lau tāla. Ea, o leo tue whapupo mai, tasi rea whe tāla. O le si fo idea aingo la uri ni wharolo mai. La uri ma le toa, polata i wau, fitu, ma le aingo, polata i wau fitu. Ea, le isi le nei me alofa. Mai lava i la fionga le teitei fonu. Ia, mo polata i wau fitu. Ma le whanau. Tasi le afe tāla. Elima se la. Sa e mo. Elima se la. Ai sa sa e mo.
O le me alofa le nei. Mai la fionga i le pongftalai. Mo le ainga sa e mo. Lima se lau tala. Para me alofa foi, mai lava i la fionga i le pongftalai. Mo le sunga ia pali i masame. Lima se lau tala. O le isi tātou me alofa lea, mo a inga ma le taulangi, ma le falfitu, tau au iai la fionga ia to e lupa en semo, e lima se lau tāla. Ia, le a inga leo mo e whauwo, le sa fa alo mai abau e ole me alofa lea ale sunga ya mo fa wo tolu se lau tala ia ra fa i watu mato le lima se lau tala lea ole la fo lea to o fal fitu mo fal fasto ia e toi mamoli atu ala whawhatai a mai se o mātou tau ainga sa alo lofa mai maanga lei mai o lau tau pule o tau whamati e ai mātou e a mai se rafio atu le taitai whono nei ma sui whao riori lea ua au lava lau tau ma au parapala maro moli atu rea nganga whaktai. Ei lar tala leu te fia whai atua langa lesa, whekalai mai koko. Ei re kamarenga kuri aku i palauri. Kamarea, ngā ruaku i o, wheroa i maka whama au ka ngā vaia. Whesiri ei maka whama au ka ngā vaia, po whera alu iai. Ai kālir kama. Ngā laku e su ese mea kupu wai. Kamalea, kausia sa whaler kaua, kūlonga mālo i sa vai. O lea, sa kuala, ngā whora inga kaulangi, sa wharwhiku mara wharwhasko, e ke kausi kupu, e kausi kupu voi palauti. O lau kou whamakie, e whamakie voi palauti. O ngei aso, ngā o lea kua lai sirisira mai. I da kako mafukanga, i a kako avele le tua. O le mako kalo, whamanguia le kua i aunga kofi. Sunga i whawhea ngainga. O lo whapea ngō kou whea ngai ko kongo, le kako ngū mara i kumaro. Mauare la aunga, whare whik. Mauare ko whai ka pa au mainga. Ia ai ola ngei tū. Maua se ko whai le. Le whionga kai kai whonga ngei. Me se foi re, whionga i le whonga whakarai. Ia maua se marosi, sui whao leori ngei. Ia aware ka penganga. Sei whakingi raso luas fulu iwa leo ko koe o seanga. Ngā whapea lea, a mā kou ke lei kumuri. Mā kou ke walau aku. I lau sunga le kai kai i rasau nginga. Se koe whai ua le kako. Wha moe moe. I se kako karo. Ai foi se ava ngoe fia va ko se manga. Ia wala nga bakau le man fari nga nga mai. Pe kai o kan kongu o vela al fala. O le nga baulu nga ngia. Momoli aku le nga fa kele. Lauli malva nga fa fa. Ko fini o ngia fia nga. Ta fu ai kasi ai le kumaro. Lo ko kulele.
Wale liu foi ala lupe waku langa whalolonga. Yanga e kamatangi, e kausi kupu, e kausi kamari fo. Wa fai palau ni mafonga o le ainga fa kukua ya. Le kua sa moa wakasi. Ya, mako a waifo i le whamoe moe. Whamuia le kua kam fai. E iere mako miki refia ka waku rau. A fai e kula i mai vaanga whao fai. Ia luang o fōre ku maro a ngā alofi ngumben whao. Ia ar mako kala rea. Ala kam fai a kula ia kutui. Ia mare whaaralo. Maguia reetu. So watase o ao ana wha awe se pati e vi ia le tua. O a tau i manu. Le fola ngā whala na tō wha i le tua. Le tū mai o le lauli o le male toa ma le fai. Se i whale mea sa tātou maua. Mau tō silsila iai le aso le nei. Vi ia le li. Lewa au mai a vatu. Ia fale i fale o le tua ma fo i le vi inga i le tua. Lauli o ana nafi na fofola i le fala ma fale fastotai ma le paia la inga taulangi ma le fale fitu. E si ti ai e ua filifilia e fili mai le langi. A fai o a famasanga fata alofa le fetalainga i a tango maseve ai ave le whamua ia a famasanga. A fai foi o le la e fili mai le langi o le a whape na lava na fai. A le mesiri ua whialo fani fastotai a wā o fastotai maana o le ainga. Ua mai ale ngā luenga le tangata le tua e whatau waa. Ia tui nātu le vi inga i ante oe. A ua mātou wana au ia i lunga o lau au auna. Ua e filifilia e whai matai tai o le vaenga whai. Masui uma le tua wā le whamoe moe le de yaso. Le manuia oe le tua le toma. Se ia e vai sausawina i lātou ma polokalame uma e fuafua le de yaso. Ia iwa ile ne yaso ino wa pole vi inga i ante oe. Tu maulo mātou whatau waa. Whamanuia le tu malo. Ona o Yesu. Wala tuaila mātou te talo. Ala langa whatasi le whanau le tua. Amen. Amen.